E vwala, biensir, nou swet zot tou labienveni atraver lezond de moradio.com. E wi, il est 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E vwala, biensir, nou swet zot tou labienveni atraver lezond de moradio.com. E parey, pe tomem, hein. E vwala, mo ti gagn enn ti problem teknik taler, me mo'nn reysi rezoud le problem. E wi, ankor enn fwa, mo swet zot tou labienveni la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan lest ou dan lwes di mond. Bienveni e bonn ekout de kot zot. Rasanble. Aha. E pa bliye, apartir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice, lalign telefonn pou ouver. Ah wi, e taler mo pou donn zot le nimero, zot kapav fer lapel si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezond se swar. E vwala, biensir, nou tou bann Morisien atraver lezond de moradio.com, se samdi swar. E wi, mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar sur lemision de Kot Zot. Nou pou koumanse, nou al enn ti kou dan lakot Larivier Nwar. Wi, kifer non, on y va. Lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, pa bliye nou vie zistwar. Lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, pa bliye seki finn pase. Alala ki lamer bate, alala ki labriz valse, kan zetwal li pe file, me mo lam li pe sante. Ole lo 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 lo. Oli le le lo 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 lo. Oli la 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 le lo lo. Oli la la le lo lo. Ole lo la la le. Oli lo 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 lo. Oli la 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 le lo lo. Oli la la le lo lo. Afrika. Afrika. Wouhou! Lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, pa bliye nou vie zistwar. Lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, pa bliye seki finn pase. Alala ki lamer bate, ti zozo pe koumans sante, me mo pep pe touzour lite pou viv enn lavi meyer. Alala ki lalinn leve, li leve dan gramatin, zot la osi mo ti pe sante, mo sante. vwala, bien sir, nou finn koumanse avek Lakot Larivier Nwar. E an mem tan, nou fer enn koukou a Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Bienvenue à travers les ondes. Et aussi un coucou à Krishna Lachna. Salut à toi, Krishna, et bienvenue. Et aussi un coucou et bienvenue à Marie-Désirée Tonta. Et sans oublier Kolo Benoît. Salut à toi, Kolo Benoît. Et bien sûr, Dina Rahim, Yoni et Dinathan, Eric Kanabadi et d'autres qui sont là présents à travers le www.moradio.com. Mes chers amis, mo la, zot la, nou tou la, lamizik li la, e pa bliye, le telefonn isi pou la, à partir de 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe, et 22 heures, non, 21 heures sur l'Europe, et 23 heures sur l'île Maurice, la, kot zot kapav fer lapel, zot demann enn ou de ti sega a sak fwa ki zot telefone. Zot kapav telefonn de, trwa fwa ou kat fwa, je ne sais pas combien de fois zot anvi telefone. Alors donc, c'est à zot de le faire, ce sera super si mo tann zot aussi à travers les ondes ce soir. C'est le www.moradio.com, l'émission c'est Kot Zot, tranble pa per, mouye pa tranpe. Randevou ki mo ti gagne, pou mwa al zwenn mo ti dilo. Bann mam ti dir mwa koumsa, pa fer sa laba kan to pou ale, sa fode to enn dir. Laba sa ki mo tann dir, randevou ti bwar enn bout lasenn, zot ranz enn nunchaku. Wi, la tou etranze ki kas poz, ki pou gagn koumsa la ou ledo. Me letan ki mwa pe desann koze, korom ti ape monte, mama. Wi, la langaz sinwa ki pe ale, mo napa konpran ki zot dir. Me letan ki mwa pe pran kont, letan ki mo pran soubien, letan mwa pe ekout dialog, me tou fos koze ki ti pe ale ladan. E wi, la kat, sink maron sot ar mwa, de trwa karateka avek mwa, avek sa nunchaku dan lame. Li dir mwa, atansion, li kung fu. Kat, sink maron sot ar mwa, de trwa karateka avek mwa, avek sa nunchaku dan lame. Li dir mwa, atansion, li Bruce Lee. Wi, la mo dir li koumsa, mo mamko, napa fer koumsa ar mwa. Ti vreman to karateka, apre la mo pou montre twa mo konpran kendo mwa. Mo dir li si to pou tape, apre la mwa mo pou rande. Parski to bien kone, bate rande napa fer dimal sa. Apre la li tap ar apre koze, mwa mo vinn arete. La mo pa donn letan mo kamarad pou tir nunchaku dan so pos. Kouma li regrese, li avoy enn ti soufle. Letan ki mwa pe pran kont, me tou so korom ti finn antour mwa la. Sakenn so nunchaku dan lame, ti pans pou desir mwa sa zour la. Lapena sime de mo kamwa, ti fode gete mo depriye. Kat, sink maron sot ar mwa, de trwa karateka avek mwa, avek so nunchaku dan lame. Li dir mwa, atansion, li Bruce Lee. Kat, sink maron sot ar mwa, de trwa karateka avek mwa, avek so nunchaku dan lame. Li dir mwa, atansion, li kung fu. Kat, sink maron sot ar mwa, de trwa karateka avek mwa, avek so nunchaku dan lame. Li dir mwa, atansion, li Bruce Lee. Kat, sink maron sot ar mwa, de trwa karateka avek mwa, avek so nunchaku dan lame. Li dir mwa, atansion, li kung fu. Kat, sink maron sot ar mwa, de trwa karateka avek mwa, avek so nunchaku dan lame. Li dir mwa, atansion, li Bruce Lee. Vwala, kat, sink maron deklar mwa, li dir mwa deklar. Li fer mwa krwar li Bruce Lee, me pena sime mo kamarad, fode sir. Alors donc, voilà, sur le www.moradio.com, mes chers amis, c'est samedi soir, zot konn tre bien comment ça se passe. Donc, si zot anvi ekout enn sante ou de, sa ki zot bizin fer, pran zot telefonn, se enn WhatsApp, fer le nimero ki zot konn tre bien, c'est le +44 78 81 76 42 34. Oui, c'est le +44 78 81 76 42 34, zot pou trouv li pe pase anba, la, zot trouv li la, le +44 78 81 76 42 34, mais pas maintenant. Zot kapav telefone à partir de 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Mais pour l'instant, nou al ekout sa, nou fer ah ah. Lamour ki fer to met mwa dan enn ilizion, ki fer tom amoure, apre bizin separe. Me dir mwa kifer, dir mwa kifer. Lamour ki fer tonn pler, mo larm koule. Santi mwa finn brize, santi mwa debousole, kouma enn bato pe derive. Ankor rapel letan nou ti ansam, lamour ti pe regne. Pa ti ena laenn, ti ena sinserite, nou ti dan linite, pasion, wi, san mansonz. Lane ale, lamour la finn grandi. Nou finn desid pou form nou ti fwaye. Nou ti anvi debat lor de lipie. Fri nou lamour, nou finn gagn nou ti bebe. Lane ale ankor, linfidelite regne. Konfians koumans diminie, laenn fini pran plas. Koup la koumans derive, lavenir finn dan dife. Dir mwa kifer tousala pou vinn termine la. Lamour ki fer to met mwa dan enn ilizion, ki fer tom amoure, apre bizin separe. Me dir mwa kifer, dir mwa kifer. Lamour ki fer tonn pler, mo larm koule. Santi mwa finn brize, santi mwa debousole, kouma enn bato pe derive. Pasians mo pou arive, avek lafors mo pou lite, avek kouraz mo pou persevere. Pou retourn mo sime, pou rekout seki dezire, pou kapav fer mo ti pwin so lavenir. Pasians mo pou lite, avek lafors mo pou arive, avek kouraz mo pou persevere. Sa zour mo pou priye ki Bondie pou ekler mo sime, pou retourn lazwa de viv, pou regagn mo direksion. Lamour ki fer to met mwa dan enn ilizion, ki fer tom amoure, apre bizin separe. Me dir mwa kifer, dir mwa kifer. Lamour ki fer tonn pler, mo larm koule. Santi mwa finn brize, santi mwa debousole, kouma enn bato pe derive. Wi, mo ena lafwa, avek lafors mo pou geri. Pou mo tourn mo sime, wi, pou mo tourn mo lamse. Wi, nou separe, me selman nou ena res bien, nou met problem de kote pou konstrir so lavenir. Pase se lepase, aster prezan, wi, ki konte. Pa pou kapav repare, mem letan pa ratrape. Aster fitir ki konte pou konstrir so lavenir. Nou finn sant lor mem refrin, selman pa'nn zwe lor mem lakor. Lamour ki fer to met mwa dan enn ilizion. Et voilà, bien sûr, sur le www.amourradio.com, hein, sur le www.amourradio.com, chers amis, pas oublier, à partir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice, la ke zot kapav vreman fer lapel telefonik. Donk, nou fer enn koukou osi a Marie-Michel ki fek zwenn nou. Salut à toi, Marie-Michel. Et sans oublier Jasmine, Beyoncé, Roméo, ena Camélia. Ouais, zot tou pe alekout ce soir, zot tou la, zot tou prezan. Alors donc, c'est moi, c'est zot, c'est nous, c'est la musique mauricienne. Sa se to swa, to dezir pou viv touzour dan lapenn, mem si to kone ki li pa kontan twa. Parski defwa, so plezir rabes twa pli ba ki ter, ar seki li dir, zis pou fer twa soufer. Tann mo lavwa, repet ar tomem kan to moral ba. Apre sa to pou trouve ki to vre devwar. Mo sant sa pou twa, pou to konpran ki to pa ne pou sa. Ayer ena lazwa, e osi pou twa. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to boner ki pa la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to boner ki pa la. Vie zistwar dan lepok avan, kares e promes, mazine tou lespwar fini anvole. Tir dan tomem ki aster nepli kouma sa ti ete, mem si to rekonet ki to'nn fer defet. Dan to leker, plen lamour pou li kan li pou enn lot. Sa se pa so fot, se leker ki pe dir. Res to tousel, to pli sir ki to kapav viv anpe. Enn zour leboner kapav se pou twa. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to boner ki pa la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to boner ki pa la. Sa se to swa, to dezir pou viv touzour dan lapenn, mem si to kone ki li pa kontan twa. Parski defwa, so plezir rabes twa pli ba ki ter, ar seki li dir, zis pou fer twa soufer. Tann mo lavwa, repet ar tomem kan to moral ba, apre sa to pou trouve ki to vre devwar. Mo sant sa pou twa, pou to konpran ki to pa ne pou sa. Ayer ena lazwa, e osi pou twa. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to boner ki pa la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to boner ki pa la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to boner ki pa la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou sezi to boner ki lontan nepli la. To kote to pa sante, zenes pe gaspiye pou sa. Swadizan pou to sezi to pran lemosion kan ti krwar dan nou zistwar. Mo leker li finn pare pou donn twa tou seki vre. Santiman ek fierte, zis anvi viv avek twa. Wi, mo pou fer tou mo zefor. Nek bizin to konfians pou rann nou lamour pli for. Si serten santi inpoze, let we show our heart fulfilling love. Love, I love you. Li pa zis enn mo pou mwa. And I need you. Pe dezir sa zis ek twa. I love you. Li pa zis enn mo pou mwa. And I need you. Pe dezir sa zis ek twa. I love you. Mo lamour li vre. E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Nadine Frivette. Salut à toi, Nadine. Bienvenue à travers le monde. Mi aime ou mo trezor. I love you. Li pa zis enn mo pou mwa. And I need you. Pe dezir sa zis ek twa. I love you. Li pa zis enn mo pou mwa. And I need you. Pe dezir sa zis ek twa. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Konbien tan mo finn res tousel, res espwar pou trouv enn seki fidel, pou bliye seki finn pase e rerant dan realite. Lamour pa sa santiman koz, se zour enn sinser li pou an roz. Boner la wi li divan mwa, mo ale les leker koze. Konbien tan mo finn res tousel, res espwar pou trouv enn seki fidel, pou bliye seki finn pase e rerant dan realite. Lamour pa sa santiman koz, se zour enn sinser li pou an roz. Boner la wi li divan mwa, mo ale les leker koze. Si mo regagn konfians, mo bizin tou mo boner. Non, lasolitid pa pou konble mo leker. Si mo regagn konfians, mo bizin tou mo boner. Pou viv selibater, sa pa pou tou dimoun. Si mo regagn konfians, mo bizin tou mo boner. Non, lasolitid pa pou konble mo leker. Si mo regagn konfians, mo bizin tou mo boner. Pou viv selibater, sa pa pou tou dimoun. Deside mo tou mo leker, dir mwa si to mem pou mo lavi. Mo fizik sanz an lemosion, to lamour redonn mwa lespwar. To zoli sourir rann mwa for, mo aksepte lemeyer ek so pir. Mo'nn ariv konpran toulede, mo krwar sa roul pou lavi. Deside mo tou mo leker, dir mwa si to mem pou mo lavi. Mo fizik sanz an lemosion, to lamour redonn mwa lespwar. To zoli sourir rann mwa for, mo aksepte lemeyer ek so pir. Mo'nn ariv konpran toulede, mo krwar sa roul pou lavi. Si mo regagn konfians, mo bizin tou mo boner. Sa pa pou tou dimoun. Et voilà, bien sûr, c'est Jahmike, mais nous restons avec la voix de Jahmike, avec la nouvelle chanson, avec la langue réunionnaise, Mi sera jamais loin. Donc, Mi sera jamais loin, li dir, mama, Jahmike pe al kot bann ti mamzel la, bann ti mamzel du côté de l'île de la Réunion. Ça, c'est sûr et certain. Alors, donc, Jahmike pe dir zot koumsa, Mi sera jamais loin. Eh oui, nou pa pou lwin, parski l'île Maurice avek l'île de la Réunion, li pa lwin non plus. Alors, donc, voilà, nou pez ti bouton, nou ale tout de suite avec la nouvelle chanson de Jahmike, exclusivement à travers les ondes de Mo Radio. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Gita Bhagwan. Deryer ou gran sourir, mi resanti parti pou le prizonie, pou ariv pa pou evad ar ou. Koumsi ni ena pwin lafors ditou, dan fon an ou, ou la souvan esey konsol ar ou. Douler te ravaz ar ou liker, laraz ou gagn pou mem pou trouv ali. Enn larm te gagn mem pa pou koule. Ou ve savoir kel Bondie, fo konpri. Res akote mwa. Res pa lwin, mi sera ou gran soutien. Mi trouvra kouma pou fer santi ar ou bien. Azar la pe krwaz la nou semin. Mi sera zame lwin. Kan ou resant lafebles, donn amwa lame. Mi gagn pa fer gran soz, me dir ar ou bien ke mi sera zame, zame lwin. Dan silans, mwa krwaz mo dwa pou sa la pa marse, kan mem sa mwa esey oubliye. Sak dimoun merit enn brin boner, enn brin freser, pou vwar anfin lavi enn lot kouler. Souvan nou lintansion le pa move, li depann so desizion la nou a pri. Pourtan nou fer zefor pou adapt a nou. Et voilà, enfin, salut et bienvenue à Yash V. Salut à toi, Yash, Yash V, bienvenue à toi. Et du côté de YouTube, nou fer enn salut et bienvenue à Dapin 07 du côté de YouTube. Boudabin 07. From London, UK. Welcome, my mate. Where about in London? South East London, West London, North London? Tell me. Ke mi sera zame, zame lwin. Res akote mwa. Res pa lwin, mi sera ou gran soutien. Mi trouvra kouma pou fer santi ar ou bien. Azar la pe krwaz la nou semin. Mi sera zame lwin. Kan ou resant lafebles, donn amwa lame. Mi gagn pa fer gran soz, me dir ar ou bien ke mi sera zame, zame lwin. There you go. He's from Tooting, South West London. Well, I know it very well. Which one? Tooting Bec or Tooting Broadway? There's two Tooting. Which one is nearest to you? Anyway, so what we're gonna do now? We're gonna play this. We have to. We can't Nothing else but places first. Bonjour à tous, de la part de Wanty Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte Wanty Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@wantyproperties.com, and that is Wanty Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, you return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, c'est à vous de le faire maintenant. Alors donc, vous kapav kontakte l'équipe commerciale de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Mau Radio à travers le Messenger de Mau Radio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, c'est à zot de le faire de maintenant sur le +230 54 51 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Nou de retour à travers les ondes de mauradio.com, mes chers amis, c'est samedi soir. C'est l'émission de Koz Zot ki la avek zot, mais là, il est 20 heures déjà. Alors donc, seki zot bizin fer, zot kapav telefone à partir de maintenant sur le www.mauradio.com. Donc, et voilà, seki mo bizin fer, mo bizin osi met le nimero, koumsa zot kone ki nimero zot pou bizin telefone. C'est un WhatsApp et bien sûr, rien à payer, c'est gratuit. C'est le +44 78 81 76 42 34, mo redir. C'est le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot kapav fer lapel ce soir, pou zot demann enn ou de ti sante à travers les ondes de mauradio.com. Les li ale, nou ale. La nouvelle chanson de Alain Ramanisum. Koze! Premie fwa zot finn zwenn, ti lizie dan lizie, zot non zot pa ti kone, zot fini amoure. Apre 3 an zot finn marye, zanfan zot finn gagne, toulede ti ena mem defo, zame zot pa finn kone. Toulede malere, zot larm koumans koule. Sel konsey mo donn zot, ekout mo parol, mo frer, se get problem ki arive. Lager finn leve, toulede ti garde, metres. li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot mari ki pou fer to lavi. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Li pran so pake, les li ale. Kitfwa ladan ena to finn aste ar mo larzan, ki fer to plore, ki fer to soufer. Pourtan zot de zot ide. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut, bienvenue à Aurélie Benoît, 96 24, bienvenue. Abu Dhabi, tooting, Broadway, born, bread and butter. Why not, mate? Welcome, welcome, welcome. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Les li ale, aha. Li pran so pake, les li ale. Kitfwa ladan ena to finn aste ar mo larzan, ki fer to plore, ki fer to soufer. Pourtan zot de zot ti etranze lor sa later. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot mari pou refer to lavi. Les li ale, aha. Les li ale. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Boukou koup ki mo kone, ki pe pas sa problem la. Toulezour zot pe soufer, pe fer zanfan soufer. Me mo dir twa mo frer, ser, pa pran lamour pou enn pwazon. Si vremem zot finn amoure, toulede zot pou amoure. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot mari pou refer to lavi. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot mari pou refer to lavi. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Premie fwa zot finn zwenn, ti lizie dan lizie. Zot non zot pa ti kone, zot fini amoure. Boukou problem finn arive, lager finn leve. Toulede ti garde metres ek galan andeor. Les li ale, les li ale, aha. Dime to pou gagn enn lot mari pou refer to lavi. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot mari pou refer to lavi. Les li ale, les li ale. Dime to pou gagn enn lot madam pou fer twa gate. Les li ale, silvouple. Et voilà, bien sûr, nou les li ale, silvouple, bien sûr, pourquoi pas. Les li ale, li anvi ale, les li pa kas latet ar li. Alors donc, là que vous étiez dans le monde, mes chers amis, on souhaite tout la bienvenue. Si zot fek zwenn nou atraver lezond, si zot fek branche atraver laradio, donc, eh bien, vraiment, beaucoup de messages. Du côté de la radio, c'est le +44 78 81 76 42 34. Ça, c'est le numéro de téléphone. Alors donc, et puis, si zot pe ekout mwa atraver le deux pages de Facebook, zot kote bien Mauritian Global Diaspora, ou si zot pe ekout mwa atraver le Facebook de moradio.com, ou si zot pe ekout mwa atraver le YouTube, et aussi zot pe ekout mwa atraver le Twitch et la radio. La radio, c'est le www.moradio.com. Alors donc, voilà, mo swet zot tou la bienvenue. Mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. Et si zot anvi pas enn moman enn tipe pli bo ki mwa mo pe donn zot, c'est à zot de téléphoner. Ah oui, téléphoner à partir de maintenant. La ligne téléphone fini ouvert, c'est un WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit. Le numéro, zot konn tre bien. Mo pe dir li tou le semenn, mo krwar zot konn li par ker plis ki mwa. Alors donc, c'est le +44 78 81 76 42 34, c'est ça le numéro ki zot bizin ena lor zot WhatsApp. Donc, mo redir li, c'est le +44 78 81 76 42 34, zot trouv li pe defile anba. Voilà, le +44 78 81 76 42 34, c'est ça ki zot bizin fer lapel pou zot demann enn ou de sega ce soir atraver lezond de moradio.com. C'est à vous de le faire. Sinon, zot bizin ekout seki mwa mo zwe. Zot kontan, zot pa kontan, c'est à zot de le faire. bann peser ki pran lamer toulezour. Kone metie la li pa fasil, selman ki pou fer bizin manz ar li. Pran kont mesaz la, mo apel Kenzo, Ben Saman dan laplas, mo vinn explik zot sekans peser. Alor, donk, vwala, nou gagn lapel toutswit, nou al pran li, nou dir alo, sali, bonswar. Bonsoir Jacques, ça va bien ? Bonsoir, oui, ça va bien, merci. Et toi, ça va ? Oh oui, ça va bien, mais un peu chaud, mais sinon ça va. Me ena enn zafer ki apel levantay. Apre, ena enn lot zafer, apre, enn lot zafer ki apel vantilater. Apre, ena enn lot ki apel aircon. Donk, to gete lakel to pou swazir. Ouais, domaz, ouais, sa se vre, to ena rezon. Ah, vwala. To kone aircon la, so problem ki arive isi. Nou pa gagn sa kantite so la, nou gagn, to kapav gagn enn zour, de zour, to kapav fors forse enn semenn, li pa kouma to gagn dan Lerop, kouma Lafrans, dan bann plas kouma so, laba, sa to oblize mete mem. To konpran? Ouais, be, to panse pou mete, me selman touzour ena enn ti problem, ena enn ti problem plonbaz, to bizin met rakor andeor, sa le problem, to trouve. Non, me si to pou al met li isi, ki to pou al mete, se senk fwa par an? Sa ki pou dir, twa. So servicing mem, so maintenance mem, pou koup sipa komie. Exactement, exactement. Non, mo pe zis dir, kan to dir mwa to gagn so, to ena, mo donn twa trwa opsion. Donk, to gete lakel ki opsion. Si sa trwa opsion la tro ser, sa ve dir to fer, to met enn benwar, to met glason ladan, to alonze. Vwala. Ouais, non, non, pe kapav debrouy li selman, ouais. Ah, kapav debrouy li, mo ti gran sou, sa ki manz mo latet, li, to konpran, li dir mwa non, e si, e si, evidaman, ou net kone so problem, nou pa gagn sa so kouma nou gagn li, exak kouma nou gagn li Moris, hein. Apre, lerla, bon, bann pei Lerop, kan zot gagn sa omilie, omilie, me isi, nou pa gagn sa kantite la, li. Nou gagn li pli boukou, nou gagn so la bien minimem, me selman sa enn de zour ki li vini, ki to pou fer, to bizin aksepte li. Non, me nou, dan Langleter, nou gagn so, nou gagn plis so an ete, parski lerla, nou met nou santral elektrik sof nou. Ouais. Non, non, ouais, non, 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 kouma kot mwa, li inpe difisil, to trouve. Kot mwa, kot mo ete la, pou to pers, to bizin pers miray, ou al andeor, bizin permision, pa gagn permision. To konpran? Se serye, ouais, be, serye. Akoz sa rezon la, bann la dir, ok, be to kapav met li, to bizin les lafnet ouver. Be ouais. Me pa vo lapenn. Li pa vo lapenn, exak. To pou pey li, pa komie, apre to bizin kit lafnet ouver. Be lerla, be, osi, pou vinn to lavi. Dir zot soz, dir zot, me soz, enn benwar glason pli serye, korek. Benwar glason la, kapav dan lazourne, dan bann ler koumsa, li pa tro vo lapenn. On sait jamais, parfwa to bizin li dan milie lanwit, mari so, mari transpire osi. Alor, donk, vwala, Eshan, mersi to lapel la. Ki sante to pou demann mwa la? Dir mwa enn kou, dir mwa. Bon, ale, right, ale, korek, bon. Bon, la mo demann twa enn, so Dernier Regard. Dernier Regard, lor Lagar. Dernier Regard, lor Lagar. Vishnu, Vishnu, ouais. Ok. Ouais. La, lerla, deziem la, kouma ti pou demann twa la, enn Mario Ormel, lor kari pwason. Ouais. Eski li touzour enn potpouri ou sa li resi sante, Mario Ormel? Non, Mario Ormel, non, Mario Ormel, li fer li premie fwa, so premie pwason, so premie, eskiz mwa, so premie kari pwason ki li ti fer, so premie kari pwason ti gate, alor li bizin refer deziem. Ah, dakor. Parski ki fer, Nancy Desrosiers la, mo kone sa, li fer enn potpouri. Potpouri, non, Mario Ormel, li ena li so sante par limem. Vwala. Mersi, to'nn fer mwa koumsa, mo'nn aprann enn kiksoz zordi, to trouve. Ki zafer, ki zafer? To'nn aprann ki ete? So premie kari pwason ti gate. Se sa? Non, so deziem kari pwason ti korek. Ouais, parski Nancy, mo met Nancy Desrosiers, apre mo met enn bwa, apre mo met Mario Ormel. La, mo dir, mo demann twa avan. Non, non, Mario Ormel, li an plas, li pena problem, pena problem. Nou larg li pou twa. Wi, me kouma mo pe dir, parski ena boukou dimoun pa kone si premie kari pwason Mario Ormel ti gate, parski kifer ti gate, bann la ti bann li. Ok? Ah, dakor, bann la ti bann li. Sa, mo'nn aprann enn kiksoz la, ouais. Lerla, li ti al fer li deziem fwa. Alor, donk, lerla, li ti al fer li, lerla, Ti Roze, vakabon, Ti Maniel finn kas so lagel. La, li sanz li. Donk, bon, parski so premie ki li ti fer, li ti dir, so, kouma apele, Tangati, Kundama, li finn kas so karem. Alor, bann la ti bann sa sanz. Alor, lakel ki to le? Parski nou pa, isi dan Langleter, nou pa ankor bann nanye. Ki to le ekoute la? Lorizinal ou sa ki kari pwason ki li finn rekwi? Non, me, anfin, si orizinal la, mo ti pli kontan orizinal la, mwa. Ah wi, be, pena problem, nou se orizinal la, pa fer nanye. E li bon, seki to donn mwa konsey la, ena ki dimoun aprann la, to trouve, pa pou oubliye, to trouve. Ok, ok, super, super. Parey mwa Bayabou, Bayabou, premie Bayabou, ti bann. Wi, ti ena enn bann ladan. Mwa osi, mo kone ti ena enn bann Bayabou. Voilà. Apre, lerla, so osi, mo konn enn, mo pa ti konn so rezon. Bon, Yomel la, pa ti konn so rezon. La, to donn mwa rezon la, mo konpran li la. Voilà. Apre, Bayabou, li, akoz li ti pronons le mo Allah dan lasanson. Samem, lerla, bann la, bann, bann li, me apre, lerla, li ena refer li, li tir le mo, se tou. Wi, ena boukou kiksoz mo aprann dan to lemision. Se boukou kiksoz ki sa, mo aprann dan to lemision. Se vre, se boukou. Savedir, mo, kouma dir ki mo la, mo gagn boukou bann kiksoz ki mo aprann, ki mo pa ti kone, mo aprann dan to lemision. Me voilà, me bien sir, se sa ki to fer radio. Larezon to fer radio, se kan bann dimoun poz twa kestion, bann dimoun demann twa kiksoz, ena enn sante ki to demann twa. To donn zot enn ti, petet sak sante, ena enn sante ki ena enn kalite zistwar, ena enn lot sante ena enn kalite diferan zistwar. Alor donk, sak sante ena enn ti zistwar, me si to konn sa zistwar la, si to kone, la kouma mo vinn rakont twa, Mario Mel, so premie kari poson ti'nn gate, e Bayabou, li, so premie Bayabou osi ti'nn gate. Alor donk, ena anviron, mo panse, ena enn wit sante ki finn bann dan Lil Moris. Premie sante ti bann, sete Ti Frer. So premie sega, li Ti Frer, Ti Frer, lontan. Apre, lerla, apre Ti Frer, nou finn gagn Koulous, Koulous so sante, enn soz. Apre, nou gagn, kouma apele, Bayabou, bien sir. Apre, nou finn gagn Kari Poson. Apre, ena sante ki pa finn zwe lor lantenn, me zot pa finn bann, me zot pa finn zwe lor lantenn. Lor lantenn, voilà. Dakor. Me kouma mo pe dir, ena, kouma sa osi, kouma apele, Cyril Ramdoo osi, ti ena enn sante, Sega Lala. Sa osi, bann la ti bann, lafami Lala ti al konplenn, ti al fer konplenn, ben voilà, lerla ti bann, li ti bann pou pa zwe. Mo pa le dir bann ki pa vann li, hein, mo dir bann zwe a laradio, hein. Bizin fer atansion, voilà, voilà. Ok. Non, wi, li bon, li bon, li bon. Lerla, enn zafer ki mo remersie dan to lemision, toultan mo ti enn tipe, kouma dir, onte, pa ti kontan koze, kouma dir, toultan ezite, ezite. Non, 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 Esan, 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 dir koumsa. Non, se non, atann, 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 to bizin dir koumsa. O koumansman, mo ti pe fer tififi, aster la, mo'nn korek. Non, pa tififi, mo ezite mem toultan, mo ti koumsa, to konpran? Lerla mo'nn aprann dan to emision, ta mo toultan koze, mo'nn gagn kouraz, e se pou tou mo pe asize, mo pe kapav tini enn konversasion, mo pe koze. To trouve? E voilà. Wi. Se sa, se sa, voilà, sa de sanson la. Wi, sa de sanson, mo demann sa pou tou bann oditer, tou bann oditris, e a zot tou. To konpran? Avek plezir, pa de problem. Ale, ale, Esan, mersi de lapel. E donk, taler, si to mazinn ankor de ti sega, me pa bann sega ki'nn gate, hein, bann sega ki pa ankor gate. Non, non, bann bon la pa gate, non. Ale, ok, mersi, mersi, mersi d'avoir appelé. Ale, korek, ale, ale, bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'est la première appel de ce soir, et nous vient de Esan, du côté de l'Angleterre. Mo pa pou dir exakteman kot sa li ete, mwa, mo kone kot li ete. Me kanmem, sa, li finn demann so de ti sega, li finn demann Vishnu, Dernier Regard e Kari Poson de Mario Armel. Li anvi ekout lorizinalman, ki ti sorti an 1900, la fin de 1980, bien sûr. On y va tout de suite, cette chanson, apre nou zwe so de sante. Oh, sa li dedikase pou tou bann peser ki pran lamer toulezour. Kone metie la, li pa fasil, selman ki pou fer bizin manz ar li. Pran kont mesaz la, mo apel Kenzo, Ben Saman dan laplas, pou vinn explik twa soufrans peser, ok? Ayda, pran kont. Gramatin kouma li leve, soley na pankor leve, ena tras lavi lor lamer, pa kone si pou retourne. Gramatin kouma li leve, li anbras so fami, pa kone si pou retourne, pa kone si pou retrouve. Boukou peser seki mo kone, finn al rod lavi lor lamer, finn kit zot fam ek zot bann zanfan, finn pran vol lor zot finn ale. Get ki ler finn arive, we, ki na pankor retourne, so fam, so zanfan, we, dan lakaz. Bel traka zot pe gagne, depi gramatin li'nn kit so fami. Bann la ape trakase, zot ape get lor lamer. Si pa li pe retourne, enn tris nouvel ki anonse, enn peser finn perdi lavi anmer. Se pou sa mo pe dimande, met sekirite lor lavwa maritim. Gramatin kouma li leve, soley na pankor leve, ena tras lavi lor lamer, pa kone si pou retourne. Gramatin vag la monte, toutou pirog la kouma balanse. Non, li zame li dekouraze, mem si li touletan lasanze. Ki li pou fer sa mem so gagn-pin, pou li kapav fer lavenir so zanfan dimin. Pou li zour ale 5 er dimatin, parfwa rantre pwason pa gagne. Metie peser li napa fasil, mem pou navige, wi, li difisil. Vag la monte, kouran la rise, pa fasil ditou pou li navige. Gramatin kouma li leve, soley la pankor leve. Li ena tras lavi lor lamer, pa kone si pou retourne. Gramatin kouma li leve, li anbras so fami, pa kone si pou retourne, pa kone si pou retrouve. Wi, lakoz ki fer mo pe dir sa, mo finn pran nesans dan enn fami peser, mo papa finn grandi mwa ar sa metie ki nou apel peser. Metie peser vreman li pa fasil, seki navige ki konn so douler. Ti fami peser pe tras so lavi, si lamer pa bon, li pa pou manze. Ki li pou fer sa mem so gagn-pin, pou li kapav fer lavenir so zanfan dimin. Toulezour li ale 5 er dimatin, parfwa rantre pwason pa gagne. Metie peser li napa fasil, mem pou navige, wi, li difisil. Vag la monte, kouran la rise, pa fasil ditou pou li navige. Gramatin kouma li leve, soley la pankor leve. Li ena tras lavi lor lamer, pa kone si pou retourne. Gramatin kouma li leve, li anbras so fami, pa kone si pou retourne, pa kone si pou retrouve. Gramatin kouma li leve, soley la pankor leve. Li ena tras lavi lor lamer, pa kone si pou retourne. Gramatin kouma li leve, li anbras so fami, pa kone si pou retourne, pa kone si pou retrouve. Gramatin kouma li leve, soley la pankor leve. Li ena tras lavi lor lamer, pa kone si pou retourne. Gramatin kouma li leve, li anbras so fami, pa kone si pou retourne, pa kone si pou retrouve. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, le samedi soir, si zot anvi ekout enn sega ou de, zot kone ki zot bizin fer, zot bizin fer lapel telefonik. Kouma nou fer tou le samdi swar, zot kapav, a sak fwa zot telefone, zot kapav telefone enn fwa, de fwa, trwa fwa, kat fwa, zot kapav telefone. A sak fwa ki zot telefone, zot kapav demann enn ou de sega, maximum de, minimum enn, bien sûr. Alors, donc, voilà, minimum enn, zot kapav telefone, pa demann sega, fer enn koukou a kelkenn ou kelkinn ou ninport kisannla. Alors, donc, et voilà, mo bizin dir osi, kouma, Nadine Frivette, Nadine Frivette, mo swete li pe ekoute, ankor alekout. Alors, donc, nou dir li bienvenue sur Londres, parski li an vakans, li vinn kas enn ti poz dan lete de Londres. Donc, mo dir li bienvenue, mo swete li pas enn tre bon moman pandan se vakans a Londres. E an mem tan osi, nou fer enn sali a Yann Moun D. Alors donc, salut à toi, bienvenue à travers les ondes de mauradio.com. Mes chers amis, linn telefone, li apel Chan, li anvi ekout, kouma li apele? Vishnu Karoum Bayanin avek la chanson Dernier Regard, Lor Lagar. Me li ti fer li an madras, nou ekout enn ti bout madras, apre lerla, nou zwe li an kreol morisien. ಕಡೆಸಿ ಪಾರ್ವೆಲಿಲೆಯಟ್ಟಿಲ್, ಕಡೆಸಿ ಮುಟ್ಟಂಕನ್ನಟಿಲೆ, ಕಡೆಸಿ ರಾಯಿಲ್ ದುಟ್ಟು ಪುಡಿಯ ಪಾಗಾಲೆ. ಕಡೆಸಿ ಪಾರ್ವೆಲಿಲೆಯಟ್ಟಿಲ್, ಕಡೆಸಿ ಮುಟ್ಟಂಕನ್ನಟಿಲೆ, ಕಡೆಸಿ ರಾಯಿಲ್ ದುಟ್ಟು ಪುಡಿಯ ಪಾಗಾಲೆ. கடைசி பார்வையிலையட்டில். ரயிலே போகும் போது நீ அசராதீங்க. நெஞ்சின ரயிலிலே வெகற்கால் ஓடும். ஆடியும் மீண்டும் தனி போடு. உன் கண் ஆஸ்பத்தில் சுவர்க்கம் ஒன்று. உனக்கு என் இசை என்னை கூப்பை சொல்லு. எங்கே இசைக்கும் எரம்பிடுகிறே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில், கடைசி முட்டம் கண்ணதில்லை, கடைசி ராயில். Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar. Pa bizin ki to plore kan trin la pe ale. Lor el mo leker, wagon lamour li roule. Destinasion ena desin. Dan fon to lizie, paradi briye. To ena mo melodi, mo ena so parol. Mo les isi lamizik la soufrans. Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar. Pa bizin ki to plore kan trin la pe ale. Lor el mo leker, wagon lamour li roule. Destinasion ena lesin. Dan fon to lizie, paradi briye. To ena mo melodi, mo ena so parol. Mo les isi lamizik la soufrans. Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar. Pa bizin ki to plore kan trin la pe ale. Lor el mo leker, wagon lamour li roule. Destinasion ena lesin. Dan fon to lizie, paradi briye. To ena mo melodi, mo ena so parol. Mo les isi lamizik la soufrans. Dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Roseline Marie Scott. Salut à toi, Roseline. Et aussi un salut et bienvenue à Régis Ramsamy. À travers les ondes de moradio.com, linn telefone, li apel Shan, linn gagn dernie regar lor lagar, lerla linn al frekante, li inn al frekante, premie kari ki linn gagne, enn kari poson. Tangati. Tangati pundama. Maliver kas so karin. Kan mo granmama li kwi kari poson. Li frir so pwason avan. Li frir so poson avan. Vremem. Kan mo granmama li kwi kari poson, li frir so poson avan. Pa bliye lay, ditin, persi. Oh non, pa bliye, pa bliye. Kan mo granmama li kwi kari poson, nanye li pa kite. Tangati, Bondama, Maliver kas so karin. Kan mo granmama li kwi kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li kwi kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li kwi kari poson, nanye li pa kite. Tangati, Bondama, Maliver kas so karin. Oi, oi, oi. Tangati, Bondama, Maliver kas so karin. Oi, oi, oi. Alala, li done lasos, alala, li done kari poson. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, karate. Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Atioule-la, Tangati. Atioule-la, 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 atioule-la. Aho, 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 aho. Aho, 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 aho. Dala mo done, duri mo done, ki pe to bez mo do mama. Oi, oi, oi. Dala mo done, duri mo done, ki pe to bez mo do mama. Oi, oi, oi. Alala, li done lasos, alala, li done kari poson. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, break it! Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, break it! Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama, Dido Panjare. Dido Panjare, Bondama. Dido Panjare. E vwala, Dido Panjare. Nou ale toutswit. Ti Roze, vagabon, ti Mani finn kas so karem. Kan mo granmama li kwi kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li kwi kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li kwi kari poson, nanye li pa kite. Ti Roze vagabon, ti Mani finn kas so karem. Ti Roze vagabon, ti manier finn kas so karem. Alala, li done lasos, alala, li done kari koson. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. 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 Bate! Bouze, sofe, roule, done. La Julie la, la Julie la, la Julie la, la Julie la, Julie la, Julie la, Julie la. Aho, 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 aho. Rom mo done, divin mo done, ki fer to bes mo divorse. Oi, oi, oi. Rom mo done, divin mo done, ki fer to bes mo divorse. Oi, oi, oi. Alala, li done lasos, alala, li done kari koson. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. Dilo galoupe, koze. Dilo galoupe. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. Dilo galoupe, koze. Dilo galoupe. Dilo galoupe de mama, dilo galoupe. Dilo galoupe de mama. Dilo galoupe. Et voilà, bien sûr, Dilo galoupe de mama, Dilo galoupe, atraver lezond de moradio.com, nou finn ekout laversion orizinal, epi nou finn ekout laversion ki linn bizin refer. Alor, donk, mo trouve li finn sanz boukou kiksoz. Alor, donk, si nou fer enn bon kari poson, zot konn tre bien zafer la, tou pene, serye, sa kolo, resalu a Gita Bhagwan. Alor, donk, vwala seki nou bizin fer, nou pey sa, parski zot kone, lontan, kan nou ti pe kwi dan foye. Kan nou ti pe kwi dan foye, zafer la ti ale koumsa, parski nou bizin pez sa ti bouton la, nou ti bizin servi sa pou nou fer dife flanbe. Mo pa kone si zot kone sa. Ki zafer ki ti fer dife flanbe dan lepase, ekout li. Si pena dife, si pena laflam ki pe monte. Soufle pou kini, soufle pou kini, soufle pou kini, dife la pou monte. Soufle pou kini, soufle pou kini, soufle pou kini, dife la pou monte. Soufle pou kini, soufle pou kini, soufle, soufle, soufle. Mo dilo pa pou dilo pa pou sofe, mo dilo pa pou pare, si pena dife, si pena laflam ki pe monte. Kouma mo pou begne, fre fre mo pe gagne. Mo dilo pa pou sofe, si pena dife, si pena laflam ki pe monte. Soufle pou kni, soufle pou kni, soufle pou kni, dife la pou monte. Soufle pou kni, soufle pou kni, soufle pou kni, dife la pou monte. Soufle pou kni, soufle pou kni, soufle, soufle, soufle. Mo dilo pa pou pare, mo dilo pa pou sofe, mo dilo pa pou pare, si pena dife, si pena laflam ki pe monte. Kouma mo pou begne, fre fre mo pe gagne. Mo dilo pa pou sofe, si pena dife, si pena laflam ki pe monte. Soufle pou kni, soufle pou kni, soufle pou kni, dife la pou monte. Soufle pou kni, soufle pou kni, soufle pou kni, dife la pou monte. Dife pa le monte, e laflam pa le monte. Dife pa le monte, dibwa la tranpe, lafime monte, bril mo lizie. Mo manze pa pou pare, mo diri pa pou pare, mo kari pa pou pare, si pena dife, si pena laflam ki pe monte. Soufle pou kni, soufle pou kni, soufle pou kni, dife la pou monte. Soufle pou kni, soufle pou kni, soufle pou kni, dife la pou monte. E bien sir, soufle pou kni, dife la pou monte. Enn sali a Tash MI, sali Tash e bienveni atraver lezond. E vwala, mes chers amis, mo retrouv le nimero pou defoule anba. Retrouve, se le +44 78 81 76 42 34. Se le nimero ki zot bizin telefone. Si zot anvi ekout enn ti sega ou de atraver lezond de moradio.com, nezite pa, pa bizin zot per, pa bizin zot onte. Donk, fer exakteman kouma Esan finn fer. Alor donk, ankor enn fwa, mo redir zot le nimero, li pe defoule, zot pou trouv li pe vini anba la, par isi, par laba. Ay la, li pe vini par laba la, la, la. Alor donk, mo bizin montre li koumsa. Mo montre li koumsa, vwala, li pe vini anba la. Zot trouv li la, ay la. Le +44 78 81 76 42 34, se sa le nimero ki zot bizin telefone pou zot kapav demann zot de ti sega ki zot anvi ekoute se swar atraver lezond de moradio.com. Alor donk, se a zot de le fer. Se enn WhatsApp, rien à payer, rien à payer, e se gratwi. E vwala, bien sir, nou gagn enn lot apel, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Alo, sali, bonswar, ki manier, ou bien? Manier mo bien, wi, bizin dir mo bien, parski mo bien. E mo bien asize, mo bien deryer le mikro, donk tou zafer bien. Ou deryer mikro la osi, an? Wi, bien sir, bien sir, mo pa devan li, mikro ki devan mwa, an. Pa, ah, mikro la devan ou, an, wi. Vwala. Savedir, si enn kiksoz devan mwa, savedir mo deryer li, to konpran? Ah. Vwala. Non, li pa devan ou, se bon. Pardon? Li pa devan ou. Non, mikro devan mwa, savedir ou deryer li. Exakteman, exakteman. Vwala. Eh wi. Bon, ki mo pou dir, ou zwe de sega pou mwa? Avek boukou plezir. Michel Le Galant par Eldiana. Michel Le Galant par ki? Eldiana. Eldiana, ok. Wi. Avek Michel Letandier par Jean-Claude Gaspard. Michel Letandier. Wi. Ok. Jean-Claude Gaspard. Korek. Pena problem, nou sey rod sa pou twa, pa de problem, an. Ok. Kave, to osi, kave, kave, kave. To Letandier, Mister, to pe rod, mo kone mwa, parski le, non, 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 to ena enn problem, non, non, to ena enn problem misie zordi ou kwa? Hey, non, non, konn mwa bien. Mo pa kone, mo pa kone, mo, zame la, Letandier, mwa, touzour ena enn solision dan lavi, non? Mo ti konn twa bien, me la mo dekonn twa net la. Letan pa dir, si ou le si vinn dir, li pou vinn dir. To pe rod Michel Le Galant, to pe rod Letandier, me waw, zafer la pa serye la, hein? Alo? Wi. Misie Jack? Wi. Alo? Wi. Mo kone li pe perdi mwa, mo pe tann li. Eski to pe tann mwa? Mo pa'nn fer nanye, an. Alo? Alo, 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 alo. Alo, to pe ekout radio anmemtan. Ay, ay, ay. Ah, ok, li ava retelefone taler. Alor, donk, li pe ekout radio anmemtan, mo pa kone parski mo pa kone ki'nn arive so telefonn, li pa pe tann mwa. Me pa fer nanye, nou al rod Misie Le Galant. Apre, nou pou al rod Misie Letandier de Jean-Claude Gaspard. Pena problem. Alor, donk, vwala, li finn retelefone, nou repran li. Alor, donk, atann enn ti moman, nou al pran twa. Donk, nou blok sa la. Alo? Mo pa kone ki'nn arive. Mo pa kone ki'nn arive, mwa osi mo pa kone ki'nn arive, me to'nn koupe, se tou, an. Mo'nn bizin koup li parski, wi, mwa, non, se mwa ki'nn koup li parski mo pe tann to radio pe zwe par deryer. Donk, vwala. Non, ler mo met mo radio on, mo dir pa ankor, ler mo pe tann, mo pe koze mem, ou konpran? Wi, non. E la, kouma, wi, la, li koupe. Wi, ok, non, alor. Ale, korek, sa pena problem, me mersi. Ale, mersi, ale, bye. Ale, pa de problem. Ok, ale, mersi. E vwala, biensir, sete Ti Lamok, li finn telefone, li finn demann Misie Le Galant avek Misie Letandier. Alor, donk, mo krwar ena enn problem, misie, se swar, me kan, vwala, nou les kontign sa zwe la, nou ti pe zwe sa, les nou kontign, nou pran li depi la, nou ale. Ale, an. Mo ena mo ti fam dan lakaz, tou le samdi swar li fer li bouboul avek mwa, pou mwa amenn li dan sega, dan kabare. Ayo, tou le gramatin, mwa amenn li divan laboutik sinwa la pou rod so ti rob, pou li kapav al dan sega. Mo ena mo ti fam dan lakaz, tou le samdi swar li fer li bouboul avek mwa, pou mwa amenn li dan sega, dan kabare. Ayo, tou le gramatin, mwa amenn li divan laboutik sinwa la pou rod so ti rob, pou li kapav al dan sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Li vini, nou al dan sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. To gete kouma li pou dans sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Mwa amenn li, nou al dans sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Dans sega ziska gramatin. Madam la, li bien kontan, mwa amenn li, mwa al dans sega tou le samdi swar dan kabare. Avek mwa, li fer so letalaz. Ayayay, ayayay, ki fer li fer so li bouboul avek mwa, li pou dans sega, to vini, tam tam padam. Madam la, li bien kontan, mwa amenn li, nou al dans sega tou le samdi swar dan kabare. Avek mwa, li fer so letalaz. Ayayay, ayayay, ki fer li fer so li bouboul avek mwa, li pou dans sega, to vini, tam tam padam. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Li vini, nou al dans sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. To gete kouma li pou dans sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Mwa amenn li, nou al dans sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Li vini, nou al dans sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Mwa amenn li, nou al dans sega. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Ala la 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 la. Dans sega ziska gramatin. E vwala, bien sir, dans sega ziska gramatin, nou gagn enn lot lapel, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. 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 Sega. Wi, wi, sega. par Marie-Josée Copron, laniverser. Alo? Be, linn koupe, yo. Wi, donk, vwala, mo pa kone kifer linn koupe, me vwala, nou repran lasanson, nou repran dimoun la. Alo? Alor, donk, vwala, ena boukou dimoun pe telefone, mo pa kone kifer li pe koupe, me kanmem sa, anou repran, nou resey gagn sa dimoun la, nou gete ki arive. Espere ki mo gagn li set fwa si, an. Alo? Alo, bonswar. Ah wi, wi, seki inn arive, linn koupe. Wi. Wi, nou dedikase la, enn par Marie-Josée Copron, laniverser. Ok. Apre, lot la par Julien Verlope, Dans kouma to le. Dans kouma to le. Pou Jérémie ki fet, wi. Pou Jérémie ki fet se 20 an demin. Ok, pa de problem. Mersi. Avek plezir. Ale, mersi boukou. Avek plezir. Ah wi. Mersi boukou. Avek plezir. Ale, bye bye. Bye bye. Bye. E vwala, bien sir, sete misie Régis Ramsamy ki telefone depi Lil Moris. Donk, li finn demann mwa sa de ti sega la. Bon, nou pou fer li plezir. Apre, ti ena enn lot dimoun ti pe sonn mwa. Mo pa kone si mo pou resi gagn li. Donk, vwala, donk se misie, alor, mo gete ki inn arive, si mo resi gagn li, mo gagn li, sinon, vwala. Alo? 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 Alo, sali, bonswar. Sorry, ti pe telefonn mwa anmemtan. Mo ti ena enn apel deza anlign. Alor, koze, bonswar e bienveni. Kot sa ou ete, kouma ou apele? Ah, bonswar, Mister J. Se Yann. Se Yann. Ale, sali Yann, comment tu vas? Ça va? Vomie mo pa dir mo sirnom, parski mo kone sirnom la, ena inpe difikilte pou dir. To osi to gagn problem pou dir li, an? Bon, li sinp sa, se Menbod. Menbod, ok. Ok, ale, siper. Alor, mwa, mo ti a voudre ekout de morso. E enn ki fer mwa rapel inpe, nou retourn inpe dan lasours, se Nor Larivier Nor de Ravane Sans Frontières. Nor Larivier Nor, wi, ok, se ok. Wi. E osi, to kone ki ti prodwir sa, non? E se Norbert Labour. Malerezman, li nepli dan sa mond la. Be, sete mwa. Sete mwa, se mwa e Norbert. Ah, ok, ok, ok. Be, ou bizin konn inpe listwar Ravane Sans Frontières, Gabriel Fontain. Bien sir, be, Gabriel Fontain, se nou ki lans zot, an. Ah, be wi. Wi, bien sir. E an pasan, nou salie sa group la osi, parski Ravane Sans Frontières, se enn group ki, azordi, de nos jours, li malerezman ki nou pa tann li a Lil Moris, parski kote sega tradisionel, se inpe, zot ena, zot osi, zot lanprint. Non, bien sir, bien sir, bien sir, bien sir, bien sir. Wi, ok. Donk, se le, e deziem sega, se, deziem sega, se Donn valer nou kiltir par Jean-Marie Moutou. Donn valer nou kiltir, Jean-Marie Moutou, se sa? Wi. Ok. Kouma dir koze, nou donn valer nou kiltir, wi. Ah wi, ok, pena problem, nou rod sa, nou zwe sa pou twa, parski avan twa, nou ena de dimoun la, enn demann laniverser, e vwala, epi lot inn demann enn lot laniverser ankor. Donk, e vwala, wi, savedir to le trwaziem dimoun la. Mo swete to pa pral dormi toutswit, an, parski mo kone Lil Moris, li tar, an, kanmem. Bien, pa de problem. Mo alekout la. Ale, avek plezir. Mersi d'avoir apele. Ale, bonn kontiniasion. Ale, mersi bien. E vwala, bien sir, sete Yann Moudop, alor donk, Moubot, mo panse mo dir li bien sa kou la, an. Alor donk, vwala, mersi d'avoir apele. Donk, seki nou bizin fer, nou pou al zwe le sanson ki finn demande, telefone, demande par Tilamok Bred Mouroum, li finn demann lasanson, ki apele, misie Le Galant. Misie Le Galant, nou ale toutswit avek lavwa de El Diana. Tilamok, c'est à toi. Zordi mo pou rakont zot zistwar enn ti misie ki apel Le Galant, li res lot kote sime. Zot bizin inn trouv li toulezour la lekol large. Zot ti apropo enn latizann ki swadizan li ti pou pran pou satisfer so madam. Zardinie finn pas avan li pou fer travay la dan so plas. Ti enn zour konze, legalan finn retourn lakaz boner. Li finn tann tizann kriye, li ti krwar inn ariv enn maler. Me dan lasam li soke trouv so fam ek zardinie kouma de lever. Legalan abasourdi finn tom parter. Depi sa insidan la, legalan telman gagn onte. Zis dan mare nwar, aster ki li sorti, li rantre. Lerwa di vilaz, mem dan so maler, fer dimoun riye. Li ki ti krwar li enn malin, so volda linn devire. Aster la se tizann ki komande, wi limem al danse, koumsi de rien n'était. Linn tro siporte. Legalan so rol adilter inn tegn, aster la madam la ki koumanse, e li pankor trouv nanye. Misie legalan, ek enn larm dan so lizie, parfwa demann Bondie ki pese li pe peye. Zame li ti panse ki enn zour li pou regrete. Ziska pran so nom fami, Misie Legalan. Misie Legalan, ek enn larm dan so lizie, parfwa demann Bondie ki pese li pe peye. Zame li ti panse ki enn zour li pou regrete. Ziska pran so nom fami, Misie Legalan. Misie Legalan, c'était la première chanson demandée par monsieur Tilamok Bred Mouroum, du côté de, kouma apel sa landrwa la, me mo'nn bliye. Nuneaton, voilà. E so deziem sanze ki li finn demande, li finn demann Misie Letandir. Ale, wa, se parti. Enn misie divan lakour, mazistra dimann li so nom. Li dir koumsa, "Mwa, vot oner, mo signatir se Letandir. Mo papa ti Letandir, mo granpapa osi Letandir. Lezitimman, leta sivil rekonet mwa kom Letandir." Dan landrwa ki li abite, zis li tousel port sa nom la, e tou vwazin, bon ou move, zot konn tre bien Misie Letandir. Ti arive ki azordi, li pe paret divan lakour. Linn akize finn pran lobze madam Gordon san dimande. Mwa Letandir, mo pa voler, mwa, vot oner. Mo pa taker, mo fer serman lor mo loner. Misie ena erer, pa mwa loter, al rod ayer. Tou mo maler, se parski mo apel Letandir. Mwa Letandir, mo pa voler, mwa, vot oner. Mo pa taker, mo fer serman lor mo loner. Misie ena erer, pa mwa loter, al rod ayer. Tou mo maler, se parski mo apel Letandir. Mwa Letandir, mo pa voler, mwa, vot oner. Mo pa taker, mo fer serman lor mo loner. Misie ena erer, pa mwa loter, al rod ayer. Tou mo maler, se parski ki mo apel letan dir. Misie ti dir so madam, ramas inpe pou letan dir. Madam Gordon finn ekout li, mo'nn prezante, li finn ofer. E anplis, ti ena enn papie signe Gordon dan mo lame. Ladan misie finn dir, madam mont lor li, li donn letan dir. Li bien kler, misie votroner, misie Gordon ki dan lerer. Li pa finn konn exprim li bien vizavi so fam, madam Gordon. Pa retourn li tou kiksoz ki so madam ti finn ofer, a lexsepsion bann ti souson ki azordi finn disparet. Mwa letan dir, mo pa voler, mwa votroner, mo pa taker, mo fer serman lor mo loner. Si ena erer, pa mwa loter, al rod ayer. Tou mo maler, se parski mo apel letan dir. Mwa letan dir, mo pa voler, mwa votroner, mo pa taker, mo fer serman lor mo loner. Si ena erer, pa mwa loter, al rod ayer. Tou mo maler, se parski mo apel letan dir. Et voilà, bien sûr, Misie Letan Dir de Jean-Claude Gaspard. Et la deuxième personne qui vient téléphoner, il s'agit de Régis Ramsamy. Alors non, Régis, tu m'excuses, la, to dir mwa enn garson, enn fami, ou to ti zanfan, je sais pas, ou ton fils, ki pe gagn 20 an, me mo'nn bliye so nom, me kanmem sa, nou dir li enn tre bon aniverser. Régis, si to kapav ekrir so nom avan la fin de la chanson Bon anniversaire de Marie-José Couronne, sa pou fer mwa plezir, parski nou gagn telefonn apre telefonn, mo'nn bliye le nom de sa dimoun ki pe gagn 20 an la. Et voilà, c'est parti, Régis, bon anniversaire à ce petit garçon ki pe gagn 20 an. Bien prepare pou laniverser mo dada. Aha, aha. Anbras twa de kote, mo donn twa to kado, mo swet twa bon aniverser. Bwar lasante, nou dans enn ti sega. Joyeux anniversaire. Et voilà, bien sûr, nou dir enn bon anniversaire à Jérémy. Un bon anniversaire pour tes 20 ans, Jérémy. De la part de Régis Ramsamy et toute la famille Ramsamy. Bwar lasante, nou dans enn ti sega. Joyeux anniversaire. Aha, aha. Bon anniversaire. Bon anniversaire. Amize, danse, si nou pa mor, lane prosenn nou rekontinie. Bon anniversaire. Bon anniversaire. Amize, danse, si nou pa mor, lane prosenn nou rekontinie. E vwala, bien sir, nou dir enn tre bon aniverser a Jérémy. Mo swete bien selebre, tre bien. Alor la, to finn gagn to 20 an, seki to bizin fer, aster, to kapav 20 an, a laz de 20 an, to kapav dans kouma to le. Alor, sete de la par de Régis Ramsamy a Jérémy pou sa selebrasion de 20 ans aujourd'hui, ou non, de demain, je crois, c'est ça. On y va. Ale, dans kouma to le, garson, dans kouma to le. Ale dans kouma to le, ale roul kouma to le, pourvi ki to dan ladans. Ale al anba, anba, ale roul to lerin la, pourvi ki to dan ladans. Sa fason ki to abiye, lamanier ki to makiye, sa met mwa dan enn trans. Avek twa kan to pe rantre, sa lamos to ti avoye, zafer la li ti intans. Oh, ouh. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Pa bizin ki ou inkiete, les mo dir ou enn verite, wi, wi, mo zoli ti fam. Avek ou zoli bote, ranpli an sansialite, konple ar ou laparans. Si ou vinn dan mo kote, si ou anvi ki nou toulede, asterla donn mwa enn sans. Parski mwa, kan mo pou ar twa, mo ser twa dan mo lebra, toulede nou pou dan kadans. Vinn ar mwa. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla zame mo pou donn twa sa. Anba, anba. Et voilà, bien sûr, sur www.mauradio.com, mes chers amis. Donc, et voilà, li finn telefone, Régis, li finn dir enn tre bon aniverser a Jérémy ki pe selebre so 20 an. Et maintenant, nou finn gagn la prochaine appel, c'était de la part de Yann. Alors, Yann finn demann Noir la Rivière Noire. Donc, Yann, Noir la Rivière Noire, c'était produit par moi, enregistré à l'île Maurice par monsieur Norbert Labou dans notre studio Sonoline à Vacoas, bien sûr. Alors, donc, voilà. Et voilà, c'était, ki nou dir, c'est Noir, Ravane sans frontières, Noir la Rivière Noire, c'est le deuxième album, c'est pas le premier album. Le premier album, c'était L'Unité. Deuxième album, c'était Noir la Rivière Noire. Et voilà, Yann, to finn demande, enn zoli pou twa, et c'est à toi. Bonne écoute. Dife la finn alime, lafime monte dan lezer. Ravann bate mo sante pou fer rapel nou listwar. Dife la finn alime, lafime monte dan lezer. Ravann bate mo sante pou fer rapel nou listwar. Nwar, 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 Larivier Nwar. Twa ki konn lepok Mare Nwar, esklavaz ankor dan memwar. Nou desandan ti derasine, zot ti pran depi dan Lafrik, kondision Michel la ki ti inpoze, boukou disan finn koule, nou gran fami finn soufer. Nwar, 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 Larivier Nwar, twa ki konn lepok Mare Nwar, douler, lamizer nou zanset. Rasin tata latet ti sote, montagn Sinion li temwin. Dife la finn alime, we. Nwar, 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 Larivier Nwar, twa ki konn lepok Mare Nwar, pasians, linite nou zanset. Enn kominote finn batir, kiltir, langaz devlope, nou sante dan lape pou kriye liberte. Nou rakont lepase, pa bliye nou listwar. Dife la finn alime, lafime monte dan lezer. Ravann bate mo sante pou fer rapel nou listwar. Dife la finn alime, lafime monte dan lezer. Ravann bate mo sante pou fer rapel nou listwar. Nwar, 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 Larivier Nwar, twa ki konn lepok Mare Nwar, esklavaz ankor dan memwar. Nou desandan ti derasine, zot ti pran depi dan Lafrik, kondision Michel la ki ti inpoze. vwala, bien sir, Ravane Sans Frontières avek Ansley Boz. Bien sir, zot manager, sete misie Gabriel Frontin. Alor donk, vwala, nou sign kontra, et cetera. Me lalbom, le de albom, hein, premie albom, Linite. La kot ti ena Ras Jamino, ti pe sante osi ladan. E sa deziem albom, Noir Larivière Noire, ki sou le label de Tambour Music e osi label de Sonoline, ki mem konpagni. Me enn ti opere a Lil Moris e lot ti opere isi an Angleter. Ale, donk, e vwala. E sa bann albom la, zot ankor an sirkilasion sur Londres, zot ankor pe vande sur Londres, hein. Donk, e vwala, donk, ankor pe pous zot, ankor pe fer zot koni. E vwala, e parski nou kapav dir, mo kapav dir ke sete la premie albom ki ti fer a Lil Moris, premie albom, kouma sa apel? Premie albom seggae, kouma nou dir, nou ti apel li seggae. Apre, nou donn li enn nom seggae. Alor, donk, premie albom seggae a Lil Moris, ti anrezistre, se a Sonoline, ti osi, pa sinpleman anrezistre Sonoline, e ti mixe an Angleter, e lartis, sete Nefta. Mo pa kone si zot rapel Nefta, si zot konn Nefta. Alor, donk, sete le premie albom seggae a Lil Moris. Apre, la, inn vinn Kaya, inn vinn, kouma sa apel, Ras Natty Baby. Apre sa, inn kontigne, me selman, seki inn arive, se Kaya ki finn donn li enn lot dimansion, ki finn proteze dan enn fason par Percy Tong, petet, mo pa kone, me kanmem sa, me premie albom seggae ki mwa, ki finn fer anrezistre a Lil Moris, sete Nefta avek Mama Africa. Mo pa kone si zot konn sa albom la, me vwala. Alor donk, e vwala, se le www.mauradio.com e la deziem sante ki li finn demande, Josian Marimoutou, avek la sanson Donn Valer Nou Sega. Vwala. E Norbert Labour, sete mon kouzin, mon kouzin. Vwala, on y va. Tap, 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 tap to lame. Bouz, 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 bouz to lerin. Nou ravann pe bate, nou danse. Ma ravann la vwala, bien sir, nou fer enn sali e bienveni. Nou fer enn sali e bienveni a Kewilène Narsingen. Salut à toi, Kewilène, bienvenue à travers les ondes. E osi, nou fer enn sali e bienveni a Charles Sheikh Adam, ki touzour a Fik an Flak, e tout lafami Sheikh Adam. Ale, nou pran sa lapel la toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonswar, Mister J. Bonswar ou mem. Ki manier ou, madam ou? Ben, toutswit, toutswit. Ben, je sais pas, moi, on va aller, hein. Ben, bonsoir. Non, ça va bien. Allez, allez, nou rekoumans. Bonsoir et bienvenue à travers les ondes. Comment allez-vous, madame? Ça va très bien, Mister J. Et vous, comment allez-vous? Moi, je me tale comme tonel sousou à Curepipe. Ah, d'accord. Bon, ben, je sais pas, moi, tonel sousou comment c'est, mais bon, c'est pas grave. Oui, ben, ça fait plaisir de réécouter un petit peu la radio, hein, parce que ça fait longtemps, moi, j'appelle pas non plus, hein. Alors, je reviens un petit peu. Ben, c'est bien, c'est bien, ça fait plaisir, ça fait plaisir de t'entendre et te revoir parmi nous. Eh ben, oui, bon, tu es là parmi nous, mais ça fait longtemps de pas me téléphoner quand même. Voilà ce que j'allais dire, parce que je fais toujours mes demandes de chansons, de séga et tout, mais c'est vrai que j'appelle pas souvent. Ben, j'étais assez occupée, quoi, voilà. E vwala, vwala. Donk, vwala. E alor, koze, rakonte, explike e fer mwa kone ki to ena pou dir, qu'est-ce que tu veux demander? Est-ce que tu vas nous chanter quelque chose? Et qu'est-ce que tu fais? Moi, chanter? Moi, je sais pas, moi, on va connaître, moi. Ouais. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume, mon... Oui, mais Mister J, oui, il chante pas. Oh, mais c'est bien, mais li fek sante la, li pa fek dir, au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume, mon récré. Oui, mais ça, oh, excuse-moi, ça, c'est pas mauricien, ça. C'est français, ça. Voilà. Alors, Mister J devait chanter mauricien. Non, me nou kapav sante, dir, au clair de la lune, mon camarade Pierrot, prête-moi to plim, les mo ekrir enn mo. Et voilà. Mo labouzi finn mor, mo labouzi finn tinn, mo labouzi pa le alime. Ben, c'est bien, tu vois, ben voilà, tu as déjà une petite composition, tu pourras le faire la prochaine fois. Donc voilà, ben dans tout ça, j'aurais aimé écouter deux chansons. Oui, vas-y, vas-y. Deux titres, hein. Deux titres. Alors, il y a, voilà, ben oui, je vais dire comme ça parce que c'est séga ou pas séga, voilà, moi je dis deux titres. Allez, ok, vas-y. Alors, il y a la chanson de Dimitri Duval. Oui. Message pou nou zil, c'est ça, pou nou zil? Ouais, mais c'est bien, oui, c'est bien ça. Et puis, il y en a un autre, bon, ben, celle-là, c'est Étincelle to lamour. C'est quelqu'un qui est connu, qui chante ça bien, d'ailleurs. Ok, donc, mo panse ke le deux chansons ki to finn demande par rapor a seki mo lintelizans pe dir mwa, hein, si mo ena li. Alor, donk, si mo ena li lintelizans la, sa ve dir mwa, c'est le même auteur, c'est le même auteur, hein. Ah, exactement. Ah oui, oui, c'est ça. Ok. Oui. Ben, j'ai pas voulu dire, moi, je sais pas l'auteur, moi. Moi, je demande le titre, et c'est toi, après, qui arrive à, comme d'habitude, hein, nous donne le plaisir d'écouter ces chansons. Avec beaucoup de plaisir, nou pou donn zot plezir, pa de problem. Ben voilà, pa de problem. Tan ki zot telefone, tan ki zot demande, nou pou donn zot. Très bien, Mister J. Vous faites toujours le travail comme il faut, même si ou apiy sur un bouton, comme on dit, eh ben, ou fer li bien. Kan mem kwa? Très bien. Ki ve dir ki zafer bouton? Un jour, tu m'as dit, moi, du moment que j'appuie sur le bouton, eh ben voilà, j'ai dit, du moment que tu appuies sur le bouton, tu mets les chansons. Ah, ok, maintenant, aster, maintenant, j'ai compris, là. Eh oui, ou le mo koze an kreol. Non, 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 korek sa, korek sa, pa bizin to koz an kreol, pa bizin to koz an nanye, parski to koz an kreol, to pou al zoure plito. Ah non, fo pa. Non, non, moi, non, pas zoure, non, kan mem pa. Non, me la kreol ki to pou al koze ar mwa la, mwa, anfin, ale koze an kreol, mo ekoute. Ben, ou dir koumsa, ou apiy le bouton, c'est ça, hein? Et la musique, il marche tout seul. Ok. Ok, voilà, ben, Je lui ai dit, alors en anglais, pa demande, pa pou kapav dir, parce que moi, je parle pas l'anglais. Mo parl franse kreol. Ok, ouais, pas de problème, hein, pas de problème, hein. Alors, donc, voilà seki nou bizin fer. Anou dir twa mersi d'avoir appelé. Donc, voilà, nou koz kreol, to koz franse, to koz angle, seki vini, nou large. Enn fwa to demann sega ki pe sante de l'île Maurice, la, nou pena okenn problem. Exactement, du moment que c'est bien les chansons mauriciennes. Voilà, exactement, exactement. Ben, merci, merci, Mister J. Peut-être à plus tard. Allez, peut-être à plus tard. On y va. Merci. Merci bien. Merci. Et de rien. Bye. Bye. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Et voilà, c'est parti. Ah, donc, et voilà, seki mwa, mo pe dir, donc, voilà, peut-être nou pou ena l'honneur d'écouter tout à l'heure, dans quelques minutes, peut-être après sa de sante ki mo pou zwe pou Marie Désirée, nou pou ena l'honneur pour le, comment ça s'appelle, le patron, bizin dir, le patron, le grand chef de moradio.com, hein, ki pou pas nou enn koudfil. Donc, soyez là, soyez au rendez-vous et, ben, bonne écoute à seki ena pou dir. Alors, donc, et voilà seki nou bizin fer. Nou pez sa ti bouton la, nou ale tout de suite avec un message pou nou zil de Dimitri Duval, finn demande par Désiré Marie. Ah là là. Allô, oui, Tilamok, bonsoir. Rebonsoir. Alor, ou retelefone ankor. Ale, ouais, c'est bon, c'est bon, pas de problème. Ale, koze. Mo pou demann enn ti servis. Enn servis, mo pa mon per. Enn ti servis, sa, pa enn gran, gran servis, ou kone, parski zot nepli zwe, kouma mo dir ou, fet papa nepli, bann-la nepli rekonet, ou konpran? Redir? Ou fer sa, fet papa. Demin Langleter, ou kone? Wi, mo kone, fet papa. Wi. Savedir, ou kapav rann mwa enn ti servis, zwe de sega papa pou mwa? De sega papa, ok. Wi. Enn par Alain Ramanisum, avek lot la pou Nitin Jogana. Nitin, Nitish, Nitish Jogana, not Nitin. Wi. Nitin, se simien. Se Nitish Jogana. Nitin, sorry. Wi. Ok. Ok. Ale, taler nou zwe sa pou twa, pa de problem. Pou tou bann papa ki pe selebre zot zour demin. Ok, pa de problem. Avek plezir. Ok. Ale, mersi. Ale, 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 bye bye. E vwala, bien sir, kouma nou pe dir, nou ti pe zwe le sanson ki finn demande par Marie Désiré, li'nn telefone. Alor donk, fer enn koukou an mem tan, nou fer enn sali e bienveni a Ruben e Even Andy. Salut à toi, Ruben, et bienvenue à travers les ondes. E nou pran le direkter de Mo Radio ki pou fer sur le téléphone dans quelques minutes. Peut-être nou kapav fer lapel zis apre le de sanson ki finn demande par Marie Désiré. Alor donk, les nou zwe la première. Donk, mintnan, nou aret lapel telefonik pou kelke minit. Nou aret lapel telefonik, pa sone. Epi, les nou al ekout sa de sante la. Apre, on y verra. On verra. Nou zoli ti pei Moris, avek enn peizaz extraordiner, ek bann abitan tou kouler, bann ras ki'nn melanze. Nou pei inn desann bien ba zordi. Tann tou sort negativite, polision, vol, viol ek ladrog. Nou sibir divizion. Si mwa pe sante zordi pou fer enn mesaz pase, nou mantalite finn sanze. Nou Moris pe degringole. Alor, il est pou nou bouze, pou nou regagn nou dignite. Alor, mo priye twa, Bondie, sa la Imazinn tousala. Enn tristes anvai mwa. Pa pou montre ledwa personn. Nou tou nou responsab. Tou bizin met lame ansam. Fer nou pei enn pei meyer. Pou nou les sa drapo kadrikolor. Dir ki nou bann vre Morisien. Pou nou les sa drapo kadrikolor. Dir ki nou fier de nou pei. Mark Twain ti dir paradi finn kopie lor zimaz nou lil Moris. Dan lekritir mo lir kouma nou zil ti ete, les nou amenn lamour dan sa zil paradiziak. Si mwa pe sante zordi pou fer enn mesaz pase, mantalite finn sanze, nou Moris pe degringole. Alor il est pou nou koze, pou nou regagn nou dignite. Alor mo priye twa, Bondie, sa lalit ki nou pe mene. Alor mo priye twa, Bondie, sa lalit ki nou pe mene. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson téléphonée et demandée par Marie et Désiré. Alors donc, la, nou pas so deziem sante, donk nou konn tre bien Etinsel to lamour, c'est un sante ki an kreol, e ki finn tradwi an kreol morisien par quelqu'un que vous connaissez très bien et chanté par quelqu'un que vous connaissez très bien. Et voilà, c'est parti, Marie Désiré, et c'est à toi, Etinsel to lamour. Se enn regar ki zame mo pou bliye, ek to sourir, ek to blue jean, de riban dan to seve. To ti zoli. Mwa dire enn rev, pa ti anvi leve. To regar briye, transmet lazwa dan mo leker. Etinsel to lamour. Koukou zetwal ki briye otour later pandan lanwit. Mwa, mo ena twa ki donn mwa sa lalimier ki konplet mo lavi. Mwa dire enn rev, pa ti anvi leve. To regar briye, transmet lazwa dan mo leker. Etinsel to lamour. pe atann sa zour pou konstrir nou ti fami. Sa nou dezir, fer de zanfan, nou lamour ki pou trionfe. Nou pans nou lavenir. Wa dire enn rev, pa ti anvi leve. To regar briye, transmet lazwa dan mo leker. Etinsel to lamour. Et voilà, bien sûr, Etinsel to lamour atraver lezond de moradio.com. Mes chers amis, pa bliye ki mo la, zot la, e nou tou la, zot lamizik osi, li la. Le nimero telefonn, si zot anvi telefone pou demann enn sante ou de, alors donc, c'est à vous de le faire sur le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. Nou ena enn apel, mo al pran li toutswit. Mo dir alo, salut, bonsoir. Bonsoir Jacques, comment ça va ? Ça va bien, merci. Et toi, comment tu vas ? Ça va très bien, merci. Mo dir enn tre gran bonswar e bonswar a tou nou bann oditer, oditris de Mo Radio. Sa fer enn plezir, mo, kan mo get bann dimoun pe tou le semenn tre fidel a Mo Radio ki ekout nou. Sa fer vreman plezir. E twamem ki ankor enn fwa, sak semenn, e akeyir tou nou bann oditer, oditris, se vreman kiksoz de vreman admirab. Donk, an mem tan, mo tenir a swet tou bann papa ki pe selebre lafet papa demin. Donk, mo dir zot bonn fet. Et bonne fête à toi aussi. Mersi, Jacques. E mo ti zis anvi, an mem tan, pa selman dir mersi a nou bann oditer, oditris de Mo Radio, me an mem tan, kiksoz, zot fidelite ki tini nou, ki donn nou konfians, fer nou ameliore nou bann emision, nou bann emision mizikal, e tou e tou. Donk, se vreman enn plezir. Me an mem tan, mo ti anvi, ki tre inportan, e ena bann dimoun ki la nou finn gagn rapor azordi de Facebook, ki pas zot letan raport nou sur Facebook e zot swazir kom kategori de nou raporte sur Facebook, sur bann kategori ki pa vreman fer sans. E se bann dimoun ki mank travay, eskiz mwa pou dir sa, ki pena lokipasion. E nou ena enn rapor de kisannla ki pe fer sa. Donk, mo dir, met zot an gard, parski se pa enn badinaz. Kan zot pe fer bann zafer koumsa sur Facebook, zot pran zot responsabilite. E parski ena bann rapor ki dan Langleter, ki under the Freedom of Information, kot nou anrezistre legalman, nou radio anrezistre legalman, e nou ena ledrwa de demande se zinformasion. Mo finn gagn li, donk mo dir bann dimoun ki mo okouran kisannla ki pe fer sa, e sirtou bann ki mank lokipasion, ki abitie fer bann grimas atraver bann lezot radio e lor Facebook, mo met zot an gard parski mo pou et san pitie e mo pou pran bann aksion legal, e si bizin pran bann aksion legal, mem an kriminel a lapolis, mo pou fer li san pitie. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. E donk, repet sa enn ti kout pandan nou bann emision, e nou pa pou toler bann zafer koumsa, parski nou enn group de bann dimoun serye, kouma twamem Jacques, enn group de profesionel ki nou finn fer enn radio pou ladiaspora. Nou pena letan pou nou perdi avek bann ivrogn e bann ki detrake mantal pou vinn fer bann zafer koumsa lor nou radio e raport nou. Mo pou san pitie e mo redir li ankor enn fwa. Bien sûr. Bien sûr, parski se sa, parski mo gagn problem enn, de, trwa fwa konekte sur, sak fwa mo konekte, mo pe gagn enn warning ki mo pa pe kapav konekte pou enn rezon a lot. Donk, mo persiste, mo finn al dan lapaz kot bizin ale. Mo'nn al fer enn ti resers mwa mem, e la, mo'nn resi rantre, mo'nn resi rantre, me ki se bien. Me savedir, la, mwa, personelman, Kovilan, seki mwa, mo bizin dir, bravo, bravo a Mo Radio, parski si Mo Radio pa ti fer kelkesoz de siperman bien, personn pa ti pou ena zalou. Absoliman. Bravo, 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 Mo Radio. Mo pou dir. Non, bravo a twa. E bravo ki travay asidu sak semenn. Wi, je sais. Me si pa ti ena Mo Radio, mo pa ti pou la. Me mo bizin dir bravo a Mo Radio ki, vwala, li permet mwa et la prezan e li finn permet mwa fer bann emision. E petet osi, ena lezot emision ki mo kapav azoute dan lefitir. Alor donk, vwala, nou bizin dir mersi, mersi a sa dimoun ki'nn raport nou la, parski li fer nou kone ki nou pe fer kelkesoz de si tre bien. Vwala. Exakteman. Me plis to fer emision, plis pou ena zalouzi la, Jacques. Hein? Me kontigne. Nou lezot zalou, me mo met zot an gard. Mo pou san pitie, hein? Mo pou pran bann aksion legal e kot zot pou bizin e asim zot responsabilite. Non, me de tout fason, nou kone ki dimoun pe fer sa, to kapav al delavan, hein, pa de problem, hein. Exakteman. Vwala. Me bon, to kone, mo konpran zot osi, zot fristrasion. Bann ti ninport, bann ti detrake mantal, soular, ivrogn, kouma mo dir, ki pena nanye pou fer dan zot lavi, be, mo met zot an gard. Donk, e apre pa vinn dir mo mesan, me se enn warning e a zot. Donk, vwala. E mo met zot an gard. Non, me to kone, kouma mo dir, mo fer enn ti joke lor la, si to permet. Me mwa, mo pe dir koumsa, se bann galan ki pa'nn gagn madam, zot pe al rod madam lot dimoun. Se enn zoli dialog, sa se vre. Me bon, to kone, mo pa le anmemtan deranz le plezir de nou bann oditer, oditris ki swiv nou e ki to pe fer enn travay formidab, e nou bann oditer, oditris pe swiv nou tou le semenn e pa bon gat zot plezir. Me li bon ki zot kone ki under the Freedom of Information Act an Angleter, kot nou anrezistre, mo finn fer enn demann e nou finn gagn li. Exakteman. Be, ankor enn fwa, mo redir li, mo met zot an gard e fer tre atansion. Parski mo pou san pitie. Bien sir, bien sir. Mwa osi, mo pou san pitie. Ok, tre bien. Be, bonswar ankor enn fwa e bonn ekout a tou lemonn. Hein? Sorry, mo'nn deranz zot. Non, non, pa de problem. Okontrer, enn kiksoz ki nou bann oditer, nou bann oditris bizin kone ki lavi de radio, li pa fasil parski nou ena bann konpetiter ki pa kone kouma pou fer li. Vwala. Exakteman. Vwala. Donk, be, mersi a tou lemonn. Mersi, Jacques. Avek plezir. Enn ti sega pou twa, enn ti sega, to ti kontan demann enn ti sega ou kwa? Ah be, enn sega, ki sega to pou mo pou dir twa la? Met enn sega de Kasiya, Prizonier, oubien Dipin Griye? Ale, mo met Dipin Griye. Kasiya, se pa Prizonier, Kasiya, se Alain Ramanisamy ki Prizonier. Prizonier, ok, Alain Ramanisamy, exakteman, to trouve mo konesans de lamizik, defwa, mo konn bann sega la, mo konn danse tou. Me antouka, mersi, Jacques. To konn danse, donk, to konn danse, me to bizin fer enn video, nou montre to bann oditer kouma to dans sega, hein. Non, esperon ki nou gagn lokazion, Mo Radio, e host enn emision pou la diaspora morisienn an Angleter e an Frans, e ansam bann kamarad de la Frans. Ça viendra, ça viendra, ça viendra, t'en fais pas. Mersi, Jacques, hein. Avek plezir. Ale, mersi. E bonn fet a twa. Ciao, mersi, mersi. Mo zwe to de sega. Ki to'nn dir mwa, Kasiya, sete kwa? Prizonier avek lot la, sete kwa? Prizonier avek Dipin Griye. Ok, pa de problem. Merci beaucoup, Jacques. Avec plaisir. Bonne soirée. Allez, bonne soirée à toi. Ciao, ciao. Merci. Bon courage. Allez, bye bye. Merci. Allez, bye bye. Et voilà, bien sûr, zot finn ekout li, c'est bien sûr le directeur de Mo Radio, li finn telefone parski, kouma on peut dire, il y a la semaine d'avant ou sa la semaine dernière, aujourd'hui aussi, nou ena enn ti problem a konekte, parski sak mo pe konekte, e Facebook pe dir mwa tel, tel zafer, mo pa kapav, par exemple, et cetera, et cetera. Donk, e voilà. E apre avoir fer enn ti resers, pa fer enn ti resers, fer enn ti travay, enn ti travay de, kouma sa apel, enn ti travay de investigasion. Alor, donk, li finn al trouve exakteman kot problem la vini. Donk, e voilà. C'est fait. Donk, nou la, nou prezan. Mersi d'être là, merci d'être présent. Me an mem tan, mo fer enn koukou a bann dimoun ki fek zwenn nou, donk, vwala, Christine Riker. Alor, mo panse Christine pou telefone zordi, parski Christine pou anvi dans sega ki anvi ekoute, li pou dans li, taler li pou sone. Sa, mo sir e sertin. Et aussi à Margaret René. Salut à toi, Margaret, et bienvenue à travers les ondes, et bienvenue, bienvenue, bienvenue à tout le monde. E la, nou ti gagn lapel de misie, kouma sa apel ankor? Misie Tilamok, li finn anvi ekout de sega papa, nou ale toutswit avek sel de Nitis de Grenade, Mama Papa, on y va tout de suite. Mama, papa, mama, Bondie vivan lor later, benediksion. Mama, papa, saki nou ti reve yer swar, dime kapav vinn realite. Ayo zame mo frer, napa mal pret. Mama, papa, lakle lanfer, li pou drene touletan dan to pos kokin, mo frer. Mama, papa, mama, Bondie vivan lor later, benediksion. Mama, papa, saki nou ti reve yer swar, dime kapav vinn realite. Ayo zame mo frer, napa mal pret. Mama, papa, lakle lanfer, li pou drene touletan dan to pos kokin, mo frer. Tann dir piti pezer pe viv dan sato, pe koze gran gran koze. Letan dimande ki kote mama papa, mama papa lokater. Zot pe dir piti akter dormi lopital, pe roule bel bel loto. Letan dimande ki kote mama papa, toulede viv dan lospis. Mama, papa, mama, Bondie vivan lor later, benediksion. Mama, papa, saki nou ti reve yer swar, dime kapav vinn realite. Ayo zame mo frer, napa mal pret. Mama, papa, lakle lanfer, li pou drene touletan dan to pos kokin, mo frer. Mama, papa, mama, Bondie vivan lor later, benediksion. Mama, papa, saki nou ti reve yer swar, dime kapav vinn realite. Ayo zame mo frer, napa mal pret. Mama, papa, lakle lanfer, li pou drene touletan dan to pos kokin, mo frer. Nou al fer balad kouvan kalbas, nou pou trouve kot realite. Nou lor mize fer larivier. Kas enn ti poz biro pansion, ekout mizer bann gran fami. Nou lor mize fer larivier. Mama, papa, mama, Bondie vivan lor later, benediksion. Mama, papa, saki nou ti reve yer swar, dime kapav vinn realite. Ayo zame mo frer, napa mal pret. Mama, papa, lakle lanfer, li pou drene touletan dan to pos kokin, mo frer. Mama, papa, mama, Bondie vivan lor later, malediksion. Mama, papa, partou kot nou traverse, mo finn pou fer nou ti letour. Mem nou ti lapriyer pa pou tous leker nou Gran Segner. Laport lanfer pou gran ouver, transpor pou atann dan simitier. Zot finn kit mama lakaz pou li fer louvraz, mari fam fer letalaz. Swadizan zot finn rant dan laz, pa konpran lizaz, mo apel zot bann trwaziem az. Ena ki ti fer laraz, ti pe fer tapaz, pou papa fer laportaz. Letan fini rant lakaz, donn zot vre vizaz, mama papa manz griyaz. Mama papa, mama, Bondie vivan lor later benediksion. Mama papa, sa ki nou ti reve yer swar, dime kapav vinn realite. Ayo zame mo frer, nou pa maltret mama papa. Lakle lanfer li pou trene touletan dan to pos, kokin mo frer. Mama papa, mama, Bondie vivan lor later malediksion. Mama papa, partou kot nou traverse, mo finn pou fer nou ti letour. Mem nou ti lapriyer pa pou tous leker nou Gran Segner. Laport lanfer pou gran ouver, transpor pou atann dan simitier. Nou al fer enn balad dan lepase, nou pou trouve ki difikilte mama papa finn traverse. Tom azenou nou priye Bondie, dimann pardon pou tou nou pese, pou ki dime nou pa regrete. Mama papa, mama, Bondie vivan lor later benediksion. Mama papa, sa ki nou ti reve yer swar, dime kapav vinn realite. Ayo zame mo frer, nou pa maltret mama papa. Lakle lanfer li pou trene touletan dan to pos, kokin mo frer. Mama papa, mama, Bondie vivan lor later malediksion. Mama papa, partou kot nou traverse, mo finn pou fer nou ti letour. Mem nou ti lapriyer pa pou tous leker nou Gran Segner. Laport lanfer pou gran ouver, transpor pou atann dan simitier. Mama papa, mama, mama papa, mama, mama papa, mama, mama papa, mama. E vwala, bien sir, sur le www.moradio.com, zot pe ekout lemision Kot Zot, e ki la avek zot tou le samdi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe, et 22h sur l'île Maurice. Donk, vwala. E zot kapav fer lapel telefonik, zot demann zot de ti sega ki zot anvi ekoute. La, nou res ankor enn sega a zwe pou misie Papa Tilamok. Wi, li enn papa osi, mo dir li, li enn bonn fet osi. Alor donk, vwala seki mo bizin fer, mo bizin dir mersi a twa d'avoir telefoné, demann de ti sega papa. Alor, sega papa, parski ena de sega papa. Alor, enn sega lor so deziem albom ki ti apel Papa, sinpleman. Apre la, tou resaman, apre le dese de son papa, li ti fer enn lot sega ki apel Mo Papa. Alor donk, vwala, mo pa kone lakel ki mo pou zwe, me mo zwe lapremier ki ti apel Papa, sinpleman, lor so deziem albom solo. On y va tout de suite, c'est pour toi, Tilamok. Si se pa sa, taler to kapav retelefone, dir mwa lot la la, pena problem. Aha, aha, aha. Mo finn sant pou mo mama dan enn sante ki zot kone. We, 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 nou aplodi nou mama. Zordi mo finn vini pou sant pou mo papa. Avek severite, li finn swegn mwa, li'nn grandi mwa. Ayo dan zanfan, pa ti fasil pou konpran. Zordi mo finn grandi, mo'nn konn so linportans. Mo finn sant pou mo mama dan enn sante ki zot kone. We, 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 nou aplodi nou mama. Zordi mo finn vini pou sant pou mo papa. Avek severite, li finn swegn mwa, li'nn grandi mwa. Ayo dan zanfan, pa ti fasil pou konpran. Zordi mo finn grandi, mo'nn konn so linportans. Napa dir mwa tous ladrog, salim oubien kosmar. Napa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Napa dir mwa ipokrit, salim oubien kritik. Me wi, pou koz koz mo fami, sa mo lamour infini. Na pa dir mwa tous ladrog, sa li mo pie kosmwa. Na pa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Na pa dir mwa ipokrit, sa li mo pie kritik. Me wi, pou koz mo fami, sa mo lamour infini. Papa, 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 mo lespri dan twa. Mem kan to lwin, mem to pa la, mo pans touzour to panse. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa, parski to finn donn mwa lavi, to met mwa dan bon sime. Mo ankor rapel letan lontan, to ti tras pou mo ledikasion. Mem dan sinplisite, ti travay pou swin to fami. Toultan to ti dir ki to sosiete nou bizin respekte. Me leve dibout e gete, papa, kouma to finn sanze. La pena enn fet pou nou amize, to finn disperse. Sosiete finn kase, gete sakenn so kote. Mo ankor rapel letan lontan, ti tras pou mo ledikasion. Mem dan sinplisite, ti travay pou swin to fami. Toultan to ti dir ki to sosiete nou bizin respekte. Me leve dibout e gete, papa, kouma to finn sanze. La pena enn fet pou nou amize, to finn disperse. Sosiete finn kase, gete sakenn so kote. Na pa dir mwa tous ladrog, sa li mo pie kosmwa. Na pa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Na pa dir mwa ipokrit, sa li mo pie kritik. Me wi, pou koz mo fami, sa mo lamour infini. Na pa dir mwa tous ladrog, sa li mo pie kosmwa. Na pa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Na pa dir mwa ipokrit, sa li mo pie kritik. Me wi, pou koz mo fami, sa mo lamour infini. Papa, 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 mo lespri dan twa. Mem kan to lwin, mem to pa la, mo pans touzour to panse. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa, parski to finn donn mwa lavi, to met mwa dan bon sime. Papa, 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 mo lespri dan twa. Mem kan to lwin, mem to pa la, mo pans touzour to panse. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa, parski to finn donn mwa lavi, to met mwa dan bon sime. Papa, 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 papa. Papa, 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 mo lespri dan twa. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa. Papa, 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 mo lespri dan twa. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Josie Lachman. Salut à toi, Josie, bienvenue à travers les ondes. Bonjour à tous, de la part de Wanty Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte Wanty Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, to kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@wantiproperties.com, and that is Wanti Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mauradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, we return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, se a vous de le faire maintenant. Alors donc, vous kapav kontakte lekip komersial de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Moradio atraver le Messenger de Moradio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, c'est à zot de le faire de maintenant sur le +230 54 51 33 33. Moradio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. E vwala, biensir, seki mo kapav dir zot, mo la, zot la, nou tou la, zot lamizik osi, li la. Donk, vwala, seki nou bizin fer, nou al swiv enn ti dipin griye pou misie Kovilen Narsinghen, li'nn telefone. E vwala, nou zwe sa, e apre, lerla, nou kapav zwe laprosenn sanson ki li finn demande, Prisonnier de Alain Ramanisum. Nou ale avek dipin griye avan, koumsa nou kapav donn li enn ti lafors avek enn ti diber, enn ti diber pe fonn lor dipin griye la, zafer la serye, la, li kapav al dan prizon. Alor, anou blok sa, nou repran sa lapel la. Alo, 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 sali, bonswar, ou rebonswar. Rebonsoir, Mister J. Rebonswar ou mem, madam. Comment allez-vous ? Ça va bien depuis tout à l'heure, ça va bien. Ah, pas de problème. Si depi taler sa va bien, sa ve dir korek, alor, serye, soulie talon. Soulie talon. Soulie talon, exact. Serye, alor. Non, c'est souliers plates, là, en ce moment. Ah, ok. Avec la chaleur, pa kapav met talon. Ben, ça, je ne sais pas, hein, ça, je ne sais pas. Ah, bah, si, il fait trop chaud. Kontrer, si to ti met talon, li ti pou lev twa enn tipe, to ti pou gagn ler, tu vois. Ah là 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 là. Bon, est-ce que c'est possible que j'écoute deux titres encore ? Mais oui, bien sûr, c'est possible. Pourquoi to dir mwa si pa est-ce que c'est possible ? Kan to telefone, li bizin posib. Ben, on sait jamais, hein, tu sais. C'est d'être poli, hein, on demande poliment. Allez, ben, je sais, t'es poli, to demann poliman, mais ouais, voilà. Alors, Samedi tantôt. Samedi tantôt, ki to pe fer ? To pe al danse, non ? Oui, peut-être. De Valo. Valo, c'est ça ? Valo, oui, Samedi tantôt de Valo. Voilà, après, c'est Ena dispie. Ena dispie, ena dispie divan mo laport, mo tousel. Voilà, de Josiane Kassambo. Ouais, pas de problème. Voilà. Et puis, ben, encore une fois, bonne fête à tous les papas, à toi, à tous les papas. Et aussi, bonne fête de la musique aujourd'hui. Écoutons de la bonne musique, du bon séga. Mo aret fer fet papa, aster. Ah bon ? Bah, écoute, mo fer fet granper. Oui, bah oui, je sais ce que c'est, grand-père, grand-mère, oui. Ouais. Mais c'est papa aussi, d'abord, c'est papa, après grand-père. Bien sûr, bien sûr, je plaisante, je plaisante. Oui, ben oui, vous plaisantez, vous plaisantez. Voilà. C'est bien. Ena 10 pie, ena 10 pie divan mo laport, mo tousel ki ti baye. C'est bien choisi, ça. C'est bien choisi, ça, 10 pie et après, samedi tantôt. Pas bien, ça ? C'est bien. Ouais, mais si to dir c'est bien, c'est bien, hein. Si to dir c'est malade, c'est malade. Mais maintenant, c'est bien. Bon, bah, écoute. Voilà, bah, écoute, une petite dédicace comme ça pour tous les gens qui écoutent en même temps. Avec beaucoup de plaisir, pas de problème, hein. Voilà, merci, Mister J. Merci à vous-même, hein. Bye bye. Je vous en prie. Bye. Bye. Et voilà, bien sûr, ena 10 pie, ena 10 pie, apre li rod, se Samedi tantôt de Balo. Alor, les nou zwe sa, les nou zwe sa, Ti Dipin Kriye la pou Kovilen, Narsingen e tout lafami. Ti dipin kriye konn diber, ti dite so bann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora, deor lapli dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Ti dipin kriye konn diber, ti dite so bann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora, deor lapli dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Dan ti lakaz tol ou kone, kan lapli la pe tonbe, mo santi frison la leve, enn ti ler lamour ki pase. Tande, tande. Melina ti pe ale vini, li ti ankor dan so ti rob de nwi. Mo zoli ti fam finn derout mo lespri. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe. Sa letan la pa pou kapav, depi mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe. Sa letan la pa pou kapav, depi mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ti dipin kriye konn diber, ti dite so bann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Pa bizin mwa amenn ou lor montagn pou get sa ki fer grimas, dan ti lakaz tol gete kouma nou ti kokas. Melina kontan sinserite, mwa mo kontan sinplisite, nou ti ena enn konplisite, kan tanpet nou ti reziste. Pa bizin Melina met mini pou li fer mo nam anvi li, dan letan liver, li resof mo lavi. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav, depi mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav, depi mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ola e, dadile, enn ti presir pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e, dadile, enn ti presir pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ti la e, dadile, oh, la e, la la la. Ti lele, la e, lalile, oh, la e, la la la. Ti la e, lalile, oh, la e, la la la. Ti lele, la e, lalile, oh, la e, la la. Et voilà, bien sûr, c'était pour Kovilen et toute la famille, bien sûr. Et maintenant, nou pou al sur le sante ki li finn demande, nou fini tande dan prizon laba, nou gagn dipin kriye, dipin kriye la, Soso, sof diber. Alors donc, voilà, ce deuxième sante ki li finn dir mwa zwe pou li, c'est Prisonnier de Alain Ramanisum. On y va. gaze met lor parat pou zot al travay. Ena ki pou al dan lafwar, lot bann pou al dan lakwizinn, avek tou bann metie ki ladministrasion pe partaze. Laklos dominer li sone, tou prizonie zot leve, zot degaze met lor parat pou zot al travay. Ena ki pou al dan lafwar, lot bann pou al dan lakwizinn, avek tou bann metie ki ladministrasion pe partaze. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil, bizin pez ni bwar ni lwil, parski to penitans se koumsa. Seki tann so lasans, finn ariv zot dan malsans, me lavi la li koumsa, aster to bizin ena pasians. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil, bizin pez ni bwar ni lwil, parski to penitans se koumsa. Seki tann so lasans, finn ariv zot dan malsans, me lavi la li koumsa, aster to bizin ena pasians. Prizonie, prizonie, napa get relizion, parski zot travay mem kouler. Prizonie, prizonie, mo panse avek zot, sa mo leker ki pe dir. Prizonie ki ena pena vizit, pe pran kouraz ar kamarad. Souvan defwa zot pans Bondie, fo pa dezole. Ke leresi ti bien se, mem rann li bien pou basin. Kan zot tann sa sante la, kone mo pe sant sa pou zot. Prizonie ki ena pena vizit, pe pran kouraz ar kamarad. Souvan defwa zot pans Bondie, fo pa dezole. Ke leresi ti bien se, mem rann li bien pou basin. Kan zot tann sa sante la, kone mo pe sant sa pou zot. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil. Bizin pez ni bwar ni lwil, parski to penitans se koumsa. Seki tann so lasans, finn ariv zot dan malsans, me lavi la li koumsa, aster to bizin ena pasians. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil. Bizin pez ni bwar ni lwil, parski to penitans se koumsa. Seki tann so lasans, finn ariv zot dan malsans, me lavi la li koumsa, aster to bizin ena pasians. Prizonie, prizonie, napa get relizion, parski zot travay mem kouler. Prizonie, prizonie, mo panse avek zot, sa mo leker ki pe dir. Prizonie, prizonie, napa get relizion, parski zot travay mem kouler. Prizonie, prizonie, mo panse avek zot, sa mo leker ki pe dir. Prizonie, prizonie, napa get relizion, parski zot travay mem kouler. Prizonie, prizonie, mo panse avek zot, sa mo leker ki pe dir. Prizonie, prizonie, la la la, napa get relizion, parski zot travay mem kouler. E vwala, bien sir, pi osi nou gagn la deziem apel de Marie Désirée, li finn anvi ekout Samedi tanto de Valo, e vwala, nou ale toutswit, Marie Désirée, c'est à toi, zordi Samedi tanto. Alor donk, diboute, danse, amize. E vwala, bien sir, nou blok sa ti sante la. Apre, nou pran lapel telefonik. Alo, sali, bonswar. Alo, bonswar. Sa va? Sa va tre bien. E vou, ki manier? Manier korek. Me sa mem ki bizin. Get sa, yer mo krwar mo'nn rat mo de request. Pa kone si pa ou ou'nn rat li ouswa mwa. Non, mo pa'nn rat li, se ou ki'nn rat li. Savedir si ou'nn rat li, ki ou le mo fer? Ou anvi mo zwe li se swar? Se sa, wi. Be avek plezir, pa de problem. Wi. Mo redir ou li, alor, ouswa? Non, se mo kone, ti ena alime dife, alime dife, krapo kriye. Se sa. Vwala. Bon memwar, alor. Bon memwar, Mister J. Wi, wi, be ki pou fer? Bizin ena, non? Si pa ti ena memwar la, ti pou al divage, pa kone ki pe rakonte, pa kone ki pe zaze. Alor donk, la, Dieu merci. Ok, alor. Ale, mersi bien. Avek plezir, pa de problem. Ale, avek plezir. Ale, bonn ekout. Ale, bye bye. Taler nou zwe li, pa per. E vwala, biensir, li finn telefone, li rat so desante yer swar. Donk, taler nou zwe li, krapo kriye, li ti demande, epi osi li ti demann alime dife. Donk, napa laraz. Kouma nou dir, nou pez sa ti bouton la, nou rekomans lasanson de Valo de samdi swar, pou Marie et Désiré. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, hein, c'est la chanson finn demandée par Marie et Désiré, enn samedi tanto de Valo. Et là, nou fè enn coucou et bienvenue à Gilda La Violette. Salut à toi, Gilda, ça fait plaisir de te voir. Et aussi, nou fè enn salut, bonsoir et bienvenue à Marie-Ange Bouddha. Salut à toi, Marie-Ange. On y va tout de suite avec la deuxième chanson ki finn demande. Ala, sa nou vien de le feu Josiane Kassambo Nankou, ena 10 pie, ena 10 pie divan. Ekout sa zistwar la, mari zistwar, konpran li. Ena 10 pie, ena 10 pie divan mo laport, mo tousel ki ti balie la, madam Onorab anpes mwa koze. Ena 10 pie, ena 10 pie divan mo laport, mo tousel ti balie la, madam Onorab anpes mwa koze. Madam Fidel avek madam Onorab, toulede ti Vwala, bien sir, ena dispie, ena dispie divan so laport. Mo panse ki merkredi la, zot ti pe tann lemision, zot konpran enn tipe kouma mo ti pe explike. Keske sa ve dir, mo met to ti pa gran pa, to pa kapav, taler mo tir mo leba, mo montre twa ki mwa. Hein, quelle histoire, mes chers amis, quelle histoire. Eh oui, bien sûr, la ligne téléphone est encore ouverte. Si to anvi telefone pou demann to de ti sega, voilà, c'est encore ouvert parce qu'il est encore tôt. L'émission est encore très jeune. Alors donc, voilà, c'est à toi de faire l'appel sur le WhatsApp, qui est le +200, non, pardon, pas 230, le +44 78 81 76 42 34. Alor, nou redir, se le +44 78 81 76 42 34. Alor, yer, li pa'nn la. Oh non, yer li'nn la, me selman li'nn rat so desante. Alor, si li'nn rat so desante, se samdi, nou kapav refer li pou li. Alor, nou pou ale toutswit avek ki li ti demande, Krapo Kriye, nou ale toutswit, apre nou al alim so dife. Krapo kriye, li anons lanwit. Mo tann tape. Voilà, nou gagn lapel la, nou blok sa, nou pou rezwe li, ne vous en faites pas. Allô, donc, salut, rebonsoir, comment allez-vous ? Eh, bonsoir, ça va bien, merci. Bien, bien, program bien zoli. Bien zoli program, bien tou, bien, bien. La, mo sone. Oh, ankode, bon. Sa program la, program lekour sa. Wi. Non, sa program, lot kalite program sa la. Sa la program la, de bonn sante, to konpran la? Wi, se enn program sante, fer nou plezir. Enn program, bon, enn program Fancy Fair, alor? Non, pa Fancy Fair sa. Pli zoli ki sa, parski, ah bon? Parski Langleter, pli zoli ki sa, program la, pli zoli ki sa, to konpran la? Ok. Fer nou leker kontan, donn, met kontantman dan nou leker. Ah ben, c'est bien, c'est bien, fer to leker kontan, sa ve dir mo kontan to leker. Sa ve dir mo kontan, to leker pou kontan. Mem to pa kontan, pa fer nanye, me to leker pou kontan. Non, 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 pa kapav koze pou nanye. Li koz koumsa, sa, se sa. To konpran? Wi, ale, me, mo pe gete, ekout program la, bien, mo pe gete la, me la, mo dir, bon, pa fer nanye, mo krwar mo ti demande avan, me mo demande ankor enn kou. Kapav, kapav. Mo demann lor Wilson Felix, lor Mersi Mama Papa. Mersi Mama Papa, wi, pena problem. Mersi Mama Papa. Lerla, mo dir, bon, lerla, anou fer enn tipe soz, lerla, apre sa, lerla, nou va danse inpe. Anou met Denise Azor, ala li la, mo sega. Si vreman ou malere, si leker ape sere, met enn ti sega, santi ou dan lagete. Ala sega pa enn dans ki fer ou plere, okontrer, li fer ou bliye ou sagrin. Alor bouz to lerin, sega la pou fer twa pas to lafin. Wi, la, nou al danse, la, apre sa, to konpran? Parski dimoun panse pou dir, bon, nou finn fer mama papa. La, mo dir, bon, nou met enn, la, apre sa, nou danse, la. E voilà, bien sir, ben voilà, nou fer li, selman nou pa bizin li so, sa ve dir, ala li la, souvan, mo zwe souvan ala li la, so radio edit. Alor donk, sa ki mo pou fer taler, mo pa pou zwe so radio edit, mo pou fer so remix, so remix, me ki tre zoli. Voilà. Ok? Ale, pena problem, sa dan to lame, alor, pena problem. Serye sa? Pena problem. Mem mo lame vid, pena bak, pena nanye, mo korek. Me to kapav met dan mo lame. Non, korek, to kapav met tou dan mo lame. Mari serye la, mari serye la. Ale, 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 super. Ale, ok, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. E voilà, bien sir, se sa, se li, li finn telefone, li finn redemande, e la, li finn demann Mersi Mama, Mersi Mama Papa, de Wilson Phoenix, une très belle chanson. Ah, donc, voilà. Et puis aussi, li finn demann la chanson Ala li la. Normalman, mo ti zwe so radio edit, me set fwa si, mo pa zwe so version, kouma apel so version, so version remix. On y va. Kouma zekler mama leve. To se koze, koze. Bizin fer vit, mari gagn fin. Ah bon? Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann. tann tape, papa rantre. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Koukouini plengne finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe manze mari, manze soso li pou manze, manze soso li pou manze. La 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 la. Pena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, bizin gete kouma gounga. Pena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, bizin gete kouma gounga. So dilo ape sofe, bizin lav so ti lipie, so ti plas finn aranze, mo papa pou repoze. Loder divin bril mo narinn, lalanp petrol dir orevwar. Mo mama dormi, lizie ouver, so leker bate kouma tam-tam, so leker bate kouma tam-tam. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup lekeri, li tir dile, li kas dibwa, li met dife. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup lekeri, li tir dile, li kas dibwa, li met dife. Bann zozo ape sante pou donn kouraz mo ti mama. Papa leve, manze pare, li pran so sak, li al karo. Li pran so sak, li al karo. La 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 la. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Mo mama li esklav papa, mo papa li esklav patron. Mo mama li enn esklav, esklav enn lot esklav. Esklav enn lot esklav, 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 esklav enn Et voilà, bien sûr, ti zwe yer, me linn rat li. Me nou zwe li zordi, me se bien. Alor donk, voilà, nou pou zwe so deziem sante ki li finn demande depi yer, me nou pe zwe li zordi parski linn rat li. Ale, met dife. Karino. Alim dife, alim dife, mo dada, oh. Bate sa ravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Sa mo zanset ki finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa, zot finn rakont mwa seki finn pase. Se pou sa rezon ki mwa pe dir twa. Sa mo zanset ki finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa. Se pou sa rezon azordi mwa pe dir twa. Alim dife, alim dife, mo dada, oh. Alim dife, mwa montre li ki mwa. Alim dife, alim dife, mo dada, oh. Bate sa ravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Si montagn lemond ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule, konbien esklav finn siside dan lepase. Si montagn lemond ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule dan lepase. Alim dife, alim dife, mo dada, oh. Alim dife, mwa montre li ki mwa. Alim dife, alim dife, mo dada, oh. Roul dife, mama, roul dife. Bate sa ravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Alon, ale. Alim dife, alim dife, mo dada, oh. Alim dife, mwa montre li ki mwa. Alim dife, alim dife, mo dada, oh. Alim dife, mwa montre li ki mwa. Otilela, eh, otilela, eh, olalile. Otilela, eh, ola, eh, ola, eh, lolo. Otilela, eh, otilela, eh, olalile. Otilela, eh, ola, eh, ola, eh, lala. Otilela, eh, otilela, eh, olalile. Otilela, eh, ola, eh, ola, eh, lolo. Otilela, eh, otilela, eh, olalile. Otilela, eh, ola, eh, ola, eh, lala. Otilela, eh, otilela, eh, olalile. Otilela, eh, ola, eh, ola, eh, lolo. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. Li finn rate yer, me zordi li pa'nn rate. Mo'nn avoye li'nn gobe e li finn danse. Ah ouais, c'était bien sûr pour Josiane Latchman. Alors donc, et voilà, et puis aussi, monsieur Eshan, hein, finn telefone, li finn demande, li finn demann Mersi Mama, Papa de Wilson Félix. Et voilà, c'est à toi, Eshan. Ne pa bliye, la ligne téléphone encore ouvert sur le +44 78 81 76 42 34. C'est le WhatsApp ki zot bizin ena ce numéro-là pou zot kapav fer lapel telefonik e demann zot enn ou de ti sega ki zot anvi ekoute. Eshan, c'est à toi. Merci maman, papa. Mo mama li finn soufer. Mo papa finn travay dir pou li finans mo ledikasion. Azordi mo finn grandi, mo rekonet tou sa zefor. Malgre nou ti mizer, mo pa dormi deor. Mo mama ti ena so fason, kouma mo papa ti ena so rezon. Divan mwa zot ti ena valer, sa finn donn mwa enn lavi meyer. Seki ankor ena so fami, leve lame, remersie Lesiel. Lafami li inportan pou siport nou dan leo, leba. Mo dir mersi mo mama, seki to finn fer pou mwa, oh. Mo remersie mo papa, ledikasion to donn mwa, oh. Mo dir mersi mo mama, seki to finn fer pou mwa, oh. Mo remersie mo papa, ledikasion to donn mwa, oh. Tou seki zot finn montre mwa, samem finn fer mo ledikasion. Avek zot benediksion, zame mo finn tom dan tantasion. Azordi mo finn vinn enn zom, mo ti dezir pou ed mama, papa. Toulede finn kit later, zot pe repoz dan simtier. Toule lane kan servis de mor, mo aste sakenn enn bouke fler. Azordi mo rann zot omaz, seki zot finn fer mo pa pou bliye. Mo dir mersi mo mama, seki finn donn mwa for. Mo remersie mo papa, ledikasion to donn mwa, oh. Mo dir mersi mo mama, seki to finn fer pou mwa, oh. Mo remersie mo papa, ledikasion to donn mwa, oh. Mo dir mersi mo mama, seki to finn fer pou mwa, oh. Mo remersie mo papa, ledikasion to donn mwa, oh. Mo dir mersi mo mama, seki to finn donn mwa, oh. Mo remersie mo papa, ledikasion to donn mwa, oh. Mersi mo mama. Mersi mo papa. Mersi mo mama. Mersi mo papa. E vwala, biensir, finn demande, finn telefone, demande par Eshan. Mersi mama, mersi mo mama, mersi mama, papa. Alor donk, vwala, de Wilson Felix. Donk, seki nou bizin fer mintnan, nou pez enn ti bouton, nou ale toutswit avek so deziem sante ki li finn demande. Li demann Alalila. Normalman, mo abitie zwe, kouma sa apel, so Radio Edit, seki ena pou Tambour Music, biensir, seki apartien a Tambour Music, me se swar, mo pou zwe le remix. On y va tout de suite, Eshan, c'est pour toi. bien sûr, mo krwar, nou ariv zis a la fin de set sanson, se bien, enn telefonn. Alor, salut, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, papa. Ki pozision? Ya, ben, pozision bien, mersi, mo garson. Ki manier ou? Touzour korek. Pa tro so laba? Pardon? Pa tro so laba? Isi, mo pe gagn fre. Mo pe gagn fre, mo pe met, mo pe gagn, ah, me Langleter. Ben wi, mo pe gagn fre, mo met enn reso anba mo sez, enn reso. Ay, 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 ay. Atansion, hein. Non, ben non, ti dipin griye, fonn diber, nou met enn reso anba, korek sa, nou fonn diber la. Peye sa. Ben normal, li bizin peye. Peye so lakaz, alor. Ah, mais bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Oui. Alors, à part ça, toi, comment ça? À part ça, toi, que tu peux dire? Nou korek, mersi boukou. Nou korek. Ok, se mem ki bizin, se mem ki bizin. Zis taler la, azordi lapremidi, ti inpe, ti dominan, me sa va kanmem. Tu veux dire la chaleur? Wi, la chaleur, me sa va. Enn dimoun sorti Moris, inn al kas poz lor laplaz, ek sa soley la pe bat lor ou latet, ou'nn griye, hein, ou lizie, ou seve inn rouye, sa la pe vinn plegn enn tigit saler, enn tigit saler dan Lafrans, matlo, pa enn zafer ki rar gagne. Non, sa la pa mem saler sa, papa. Pena enn ti koudvan, pena nanye la. Me pena koudvan, pena nanye, lekonomi, sa ki apel lekonomi. Bondie avoy zot enn lekonomi, right? Pran zot laviann, pran zot laviann, pran zot diri, pran tou, met deor, li pou kwi par limem. Ah, si, o Segner. Me zot ti dir nou fer lekonomi. E vwala. Nou bizin zet vie lanpoul. Atann, ekoute. Nou bizin zet vie lanpoul pou met bann lanpoul nouvo la. Wi, wi, wi. Eski nou elektrisite nou bese? Elektrisite la res parey, papa. Non, li sere, be, se sa ki to anvi, twa, parski twa, li pe fer twa, li, to bizin al aste nouvo lanpoul. Ala li la, me lanpoul LED, bon, sorry, mo dir sa. Swadizan ti pou ekonomiz partou. Be, non, be, se pa ekonomiz, ekonomiz pou zot gagn kas. Exactement. Alor, twa, to gouyon, to al sanz tou lanpoul ki ena dan to lakaz, to al aste nouvo lanpoul. Ah, ou konpran li alor. E to al aste so stepney tou, pankor inn brile. E sa kou la, lelektrisite la, so bil vini, li for mem, li ankor parey. Li ankor parey, mem li pe depase anplis. Be depase la, sa mo pa kone, pa li pe depase, pa li pa depase. Me mwa, mo kone to pe fer lekonomi. To pran to dizef, to pran to bacon, to pran to burger, to pran tou sa ki to ena pou kwi, to lek met deor, dan zafer. Li kwi par limem. Nek zot ti dan enn karay aliminyom sa. Non, me ti dan enn karay aliminyom, gete kouma to met li, lek tal li lor enn plato, to met li laba, li pou kwi li. Ale, mo fer sa enn kou demin, met so pomdeter tou ladan, ou dir mwa. Met tou sa ki to anvi mete. Ale, papa, serye. E, mo mari kontan, mo'nn tann kamarad direksion Mo Radio se swar, pou so intervansion. Wi. Dir li sa bann, kouma nou, mo pa anvi koz kri, parski non, non. Boukou dimoun koz. Pa koz kri, pa koz kri, koz avek zantiles, parski sa bann dimoun ki ti pou koz kri. Wi, se touzour zantiles. Ou kone kan nou mars lor sime, bann zafer ki nou pa kontan kraze la. Bien sir, bien sir, bien sir. Sa bann zafer la mem sa. Non, me to kone, Gavé, to kone, Gavé, se enn bonn soz. D'enn kote, nou bizin dir, "Wi, se siper, se bien." Nou kontan, sa fer nou plezir. Ok, parski si nou ti pe fer kouyonad, savedir dimoun pa ti pou fer sa. Alor donk, zame. Vwala. Savedir nou pe fer kiksoz de bien, kiksoz de bon. E toultan mo dir osi, toultan, toultan mo ti fer, e mo'nn aprann sa. E tout la mauvaise publicité, c'est la bonne promotion. Kouma ou dir. Vwala. Ou ena rezon. Mwa osi parey. Vwala. Me kouma nou pou dir, enn bonzour a tou dimoun, bonswar, hein. Vwala, a lekout. Wi, bien sir, bonswar. Non, parski kot twa, enn bonzour la, inn 24 er kot twa, ok? Wi. Ale, kapav bat enn de sika pou nou se swar, papa? Me mo get enn kou, mo get enn kou. Si gagn lokazion, hein. Ah wi. Mizer Nwar par Fatim Roland. Orizinal la? Wi, orizinal, touzour. Non, parski li'nn fer li de trwa fwa, donk ou konpran. Mo pe dimann twa si to le fer. Ah, nou gagn li zordi trwa fwa la. Non, mo dir twa sa, li'nn fer li de trwa fwa, de diferan fason. Wi, wi, wi. Non, orizinal la meyer. Me bien sir. Parski Mo panse se premie di segatie ki'nn sant lor bann prizon. Petet, hein. Me toultan mo'nn dir sa. C'était le premier ségatier à chanter le prisonnier, sur prisonnier. Ala li la, wi. Ena boukou dimoun pa'nn ekout sante la, Mizer Nwar, donk, vwala, la, nou al reflesi, tan mo'nn dir sa, nou al reflesi, nou al reekoute. Li dir, be wi, li pe koz lor prizonie. Vwala. Ba wi, bizin bien konpran li. Mo dir, mo trouv li pe sant la. Ah, mo mazinn lora, mo li ale, mo mazinn lora. Non, mo rapel li lor so ti Peugeot 50 kouler blan. Pardon? Kan pe fer meeting. Ti Peugeot 5, wi. Wi, kan ti pe fer meeting, wi. Enn fwa li pran mwa depi kot Marc Lenon, tann li desann mwa pou li, lor sa ti Peugeot blan la. Mo dir, ah, ok. Mo dir, mo leker bat dan mo le, mo le mont dan leker. Lor ronpwin Roche Bois, alor. Wi, mari sa, mo dir, li fer sa kontour la koumsa. Hein, mo kanson desire, mo zenou. Li krab, li krab, li krab koltar, wi. Non, so manier sa, kan li ena so ler pou ale, li bizin ale. Wi, me samem sa. Ou pe konpran? Me samem sa. Randevou se randevou, kouma nou dir. Samem ki apel Roland Fatim sa. Li, non, li pa ti randevou, pe retourn lakaz ki koumsa la. Ah bon? Sorti, non, mwa, mo ti al an vakans, sa, mwa al an vakans, mo ti al ar li. Parski mwa ek Roland, nou grandi ansam, nou, right? Ti ena mwa, ti ena Roland, ti ena mwa, ti ena Roland, ti ena Georges Corrette, kolonel. Hein, Georges Manel. Ah, Georges Corrette osi? Wi, Georges Corrette, me sa, nou bann kamarad ti pe asize anba pon Lari Moka, sa. Dakor, Georges Corrette ti mont lor Lafrans a lepok, non? Se sa? Hein? Georges Corrette ti lor Lafrans a lepok, wi, wi, li ti Lafrans, apre ti vinn Langleter, li res Langleter pandan enn bon moman avek mwa, nou ti ena le group ansam, nou ti pe zwe ansam. Ok? Wi, li ti kontan fer batri tousala. Ah, mo'nn gagn li, mo'nn fini trouve kisannla. Wi. Wi, donk, serye. Vwala, bon, vwala, se la, se a lepok la, nou ti pe anba latant ver, tousala, to konpran, a lepok la. E a lepok la, Claudio osi ti pe sante avek Amla Band, so mama, so ser, so gran ser ti dan sa lorkes la, Amla Band. Amla Band vedir bilinbi, amla, se enn fri, enn ti fri ki bann Madras. Amla, amla, wi. Se enn fri ki bann Madras servi. Amla, ti bilinbi, ti bilinbi. Alor donk, so group ti apel sa, li ti pe zwe lakordeon ladan, avek so frer ti pe bat batri, ti ena Siven osi ti pe zwe. Siven ti pe zwe, apre lerla, so ser, bann la ti kriy li Miss Lata. Miss Lata. Miss Lata, be Miss Lata, lerla, li soz, kouma apele, koman dirais-je, lerla, kot Claudio, so karyer deklanse, apre sa, kelke tan, li al zwenn ek Typhoon. Be sa bann lepok la, ti ena mwa, Roland Fatim, ti ena ti Georges Manilve, apre ti ena ankor bann lezot kamarad ki ti la, la ti ena bann dimoun kouma Cyril Clarisse, tousala, bann ki'nn bat ansam, sa ti ena Gino, kouma apele, Gino Benoît. Vwala, ti ena bann dimoun la, vwala. Donk, se pou sa ki mo pe dir ke Roland Fatim, mo dir mo pe trouv li la. Mo dir mo pe trouv li la, ek so labous la. Ah. Hey, kan li mete li koze, li koze, li pa arete li, hein. Be to kone, me se sa so problem, parski kan avan li koze, li met enn batri nef dan so, dan. Wi, mari serye, enn bon souvenir. Ah wi, wi, wi. Mwa, mo ena enn gran souvenir de Roland Fatim, avek dezot santer osi ki mo'nn kotwaye dan lepase, kouma Jean-Claude Gaspard, et cetera. Donk, ena boukou. Si ena boukou koze, ena boukou. Roger Clancy, Marie-Josée, tousala. Donk, wi, vwala, wi, ben wi. Ok, papa, alor. Ale. Taler nou revini. Non, me Mizer Nwar, zis avek enn ti pwason sale de Studio Louis, silvouple. Enn ti, non, pwason sale ouswa poson sale? Poson sale. Poson sale. Pwason, non. Ale, papa. Ale, nou gard nou pou bann lezot oditer. Avek plezir, avek plezir. La, mo bizin al fer, mo bizin pas enn ti kout piblisite. Zis apre sa, lerla, nou retourn desante, nou zoli pou twa. Ok, pa de problem. Ale, mersi boukou. Avek plezir. Bye bye. Ale, mersi. Ale, mersi boukou. Bye. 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 Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com. Bonjour à tous, de la part de Wanty Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna. et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte One T Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@onetiproperties.com, and that is One T Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Moradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, we return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, se a vous de le faire maintenant. Alors donc, vous kapav kontakte lekip komersial de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Moradio atraver le Messenger de Moradio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, se a zot de le fer de mintnan sur le +230 54 51 33 33. Moradio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, mes chers amis, linn telefone, linn anvi enn ti La Misère Noire, l'original de Roland Fatim, Ti Lafrik, Uncle You, on y va tout de suite. Monsieur Benoît, c'est à toi. Laklos 6er pe sone, me tann ekout ti vwa lor laport. Aha. Tou vakabon finn lave, me sakenn so kote. Alor, donk, voilà, nou gagn enn dimoun ki finn telefone, nou pran li e toutswit. Alo? Alo, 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 alo? Alo? À l'huile, à l'huile, à l'huile, à l'huile. À l'huile, à l'huile, non. Isi, nou vann zis douri, nou pa vann dilwil, do. Ki manier, Mister J? Mister J, korek, super, sa va tre bien. Mo ti anvi dir ou enn ti zafer, mo bien apresie sa emision ki ou ti fer ladernie fwa lor ti frer ek Madam Kasambo. E apre, kan mo ekout sa emision la, ou kapav permet mwa enn ti minit, mo koz enn ti zafer avek ou, mo partaz enn zafer avek ou. Avek plezir, avek plezir, pa de problem. Ok. Mo ekout sa interview, sa lantretien ki ou ti gagne avek lanies de Madam Kasambo. Wi. E enn ti zafer ki frap mwa dan sa konversasion ki ou ti gagne avek li la, kot li, ou ti pe demann li ki bann proze ki li ena, li dir ou ki li ena enn proze kom fer bann klip, sipa ki zafer. Wi, be la, to kone, Krishna, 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 to pe fer enn tipe leko la, to kapav, on dirait, parski mo pa pe konpran, to pe koze, wi, nou pa pe tann twa tre bien. E, anfin, mo pe kondir, mo lor loudspeaker la, se pou sa. Ah, se pou sa, se pou sa, se pou sa. Sorry. Me sinon, mo kapav telefone pli tar si ou pa pe konpran, kan mo rant lakaz, la, mo kapav telefone. Avek plezir. Konbien letan sa pou ete? Parski, konbien letan sa pou ete? Li kapav pran mwa enn 45 minit. Me se pa grav, mo pou la, mo pou la. Parski la, nou ti pe koze, mo pa pe konpran nanye ki to pe dir. Ale, ok. Sorry, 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 I'm sorry about that. No, no, it's no problem. No, it's no problem. It's no problem. It's better hear you better than ki to pe koze, to pe koz dan vid, to pe koz pou nanye. Voilà. Ok, ok, ok. Ale, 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 mersi. Ale, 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 bye. Avek plezir. Ale, bye bye. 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 E vwala, bien sir, li finn sey telefone, me kanmem sa, mo panse ki li pe kondir, li dan high speaker. Nou pa pe tann li, anfin, nou pe tann li, wi, me nou pa pe konpran exakteman kot li pe ale avek so konversasion. Alor, donk, seki nou bizin fer, donk, bon, mo bizin fer, mo bizin rezwe sa ti paz de piblisite. Apre, mo pou revinn avek lasanson ki finn demande par, mo bliye, par misie, kouma li apel, hein, misie Benoît. Alor donk, misie Benoît, les nou rezwe sa. Sorry, mo oblize rezwe sa parski mo panse ki ena enn ti problem. Mo pa kone sipa li kot zot ki'nn arive, me kanmem sa, mo pe gagn enn ti mesaz ki li finn koupe kelkepar, sa, je ne sais pas. Me mo pou zwe li, nou gete kouma sa donn. Ale, on y va. Bonjour à tous, de la part de One T Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte One T Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@onetproperties.com, and that is One T Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Moradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, we return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, c'est à vous de le faire maintenant. Alors donc, vous kapav kontakte l'équipe commerciale de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Moradio atraver le Messenger de Moradio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, C'est à zot de le faire dès maintenant sur le +230 54 51 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Voilà, voilà. Et voilà, bien sûr, nou de retour, nou de retour san mo lavwa. Et voilà, nou pou refer li, donk, pourquoi pas, mais avec les chansons ki finn telefone par Benoît. Et bien sûr, Monsieur Tilafrik dit Mister Uncle Youyou, Roland Fatim avec La Misère Noire. Laklos 6 er, pe sone, me tann de kout dibwa lor laport. Tou vakabon finn leve, me sakenn so goble dan so lame. Si mo rakont ou to mo kamwad, si mo rakont ou to mo fami, ou ava dir mwa ki ti rode. Me lasagrin dan mo leker, lasagrin dan mo leker, mo pe rakont ou to mo fami. Lamizer nwar ti atrap mwa, me kat kote miray ti bar mwa. Mo tom asize, mo mazine, mo mazinn parol mo mama. Li ti dir mwa, mo piti, oh, napa fer menaz dan zenes. Pa'nn ekout parol mo mama, mo'nn amenn Lora dan lakaz, pa ti ena nanye pou donn li. Mo'nn fer lame long akoz li. Lamasaz dan mo kote, me lasagrin dan mo leker. Mo pe rakont ou to mo fami, lamizer nwar ti atrap mwa. Lora ti vinn lor vizit, li dir mwa, papi, pran pasians. Me pran pasians, mo doudou, me wi, enn zour dan sorti. Mo get Lora dan mo lizie, malad lamour atrap mwa, mo rod kaz baro pou mo ale. Napena sime to mo kamwad, mo mazinn Lora mo le ale, mo mazinn Lora mo le ale, mo mazinn Lora mo le ale, me kat kote miray pe bar mwa. Mo mazinn Lora mo le ale, mo mazinn Lora mo le ale, mo mazinn Lora mo le ale, me kat kote miray pe bar mwa. Mo mazinn Lora mo le ale, mo mazinn Lora mo le ale, mo mazinn Lora mo le ale, me kat kote miray pe bar mwa. Et voilà, bien sûr, imazinn, Lora, li le ale kat kote miray. Li bar mwa enn sel ti sante ki li finn inspire par sa sante la. Lerla, li'nn al asize, li'nn al mazine, li finn al fer Lamizer Nwar. Mo konn sa zistwar la tre bien. Alor, mo pa pou dir zot ki sante sa, si zot ena lespri pou al kone ki sante ki li finn baze, ki li finn pran, ki li finn, anfin, li pa'nn fer li parey, li pa'nn fer li parey, li pa'nn fer mem zafer, me selman li'nn inspire par sa lot sante la, pou fer Lamizer Nwar. Parski toulede sante sant lor prizon. Alor donk, voilà. Eski zot kone, se enn sante angle, hein. Alor donk, si zot kone, fer mwa kone si zot kone. On y va. La prochaine chanson, li'nn demande, enn ti, li'nn dir mwa pwason sale. Morisien pa manz pwason sale. Morisien manz poson sale. Poson sale. Ale, li la. pwason, mo pa kontan bonbon. Si mo ti kontan bon gou, zordi mo'nn perdi mo lavi. Ame mwa, mwa enn bon garson, mo pa kontan touse. Si mo ti kontan touse, zordi mo'nn perdi mo pogne. Akoz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Akoz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Akoz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Akoz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Sa fer ou plezir, madam, mo krwar mo fini dezir. Ou'nn invit mwa kot ou, madam, me pou mo vinn dezene. Letan mo fini dezene, mo bizin enn ti deser. Pou desann mo manze ayo lor mo lestoma. Madam dir mwa koumsa, get lor tab letan dan lakaz. Ena enn bout pwason sale, si nou pran sa, me pou to deser. Letan ki mo ti al pran sa, zot o bra la, la mo pe rod papay. Li dir mwa, ou enn bon grinper, vinn grinp lor pie pou al kas papay. Ame wi, madam, pa ti mane, an. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Sa fer ou plezir, madam, mo krwar mo fini dezir. Ou'nn invit mwa kot ou, madam, me pou mo vinn dezene. Letan mo fini dezene, mo bizin enn ti deser. Pou desann mo manze ayo lor mo lestoma. Madam dir mwa koumsa, get lor tab letan dan lakaz. Ena enn bout pwason sale, si nou pran sa, me pou to deser. Letan ki mo ti al pran sa, zot o bra la, la mo pe rod papay. Li dir mwa, ou enn bon grinper, vinn grinp lor pie pou al kas papay. Ame wi, madam, pa ti mane, an. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay maf, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout pwason sale, si nou ma perdi mo lavi. Akoz enn bout pwason sale, si nou pe perdi so lavi. Donk, voilà. Sur le www.mauradio.com, la ligne téléphone encore ouverte, sur le +44 78 81 76 42 34, c'est le numéro ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot fer lapel ce soir. Donc, c'est à zot de profiter de cette occasion. Et voilà, si zot ena papa, zot kapav telefone, dir enn bonn fet papa, dimann enn ti sega papa, dimann, gete zot mem ki zot anvi demande. Pe inport ki sega, zot kapav dedie a zot papa, ouswa si zot mem zot enn papa, donk, voilà, zot kapav dedie zot mem enn ti sega. Alor, donk, voilà, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou ale toutswit ziska mo atann la prosenn apel telefonik. Tou nou kontan ni sa, kan nou tann sega la, nou gagn ni sa, mo anvi ni sa. Karavann la, ti pe bate. Samem nou eritaz, nou gran fami finn kite. Ti ena karavann, me samem ti nou sove. dans sa sega la nou sa. Marinisa, kan to pou sante, Marinisa, kan to pou danse, Marinisa, karavann la ti pe bate. Lot la ras so boutey, li koumans vide pou li gagn sa, kan li gagn sa, ali rant dan sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, ni sa dan mo mama, ni sa dan mo papa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, ni sa dan mo fami, ayo, ni sa dan mo kamarad, vinn dans sa sega la, ni sa. Lo, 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 oh la, eh, le, le, la, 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 oh li la, eh, lo, lo. Di le, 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 oh la, eh, lo, lo, la, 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 oh li la, eh, lo, lo. Ni sa, ni sa, ni sa dan mo mama, ni sa dan mo papa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, ni sa dan mo fami, ayo, ni sa dan mo kamarad, vinn dans sa sega la, ni sa. Di lo, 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 oh la la, eh, oh la li le, oh la, eh, oh la li le, oh la la la, eh, lo, lo. Di lo, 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 oh la, eh, lo, lo, la, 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 oh li la, eh, lo, lo. Ni sa, ni sa, ni sa dan mo mama, ayo, ni sa dan mo papa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, ni sa dan mo fami, ayo, ni sa dan mo papa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, ni sa dan mo mama, we, ni sa dan mo papa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, vinn dans sa sega la, ni sa. Ni sa, ni sa, vinn dans sa sega la, ni sa. Et voilà, bien sûr, ni sa, ni sa, vinn dans sa sega la, ni sa, zot konn tre bien que dans la France, c'est déjà le 21. Ah, donc, dans la France, c'est déjà le 21 juin. Et donc, c'est la fête de la musique. Donc, voilà, pou tou bann dimoun ki dan Lafrans, pa sinpleman bann mizisien, bann santer ou bann oter, konpoziter ou pe inport ki aranzer mizikal e tou sa. Alor donk, mwa, mo pe zwe set sanson, mo pe zwe set sanson pou tout les humains. Parski lamizik, se enn gran zafer, se enn gran zafer dan nou lavi. E gramatin, tanto, aswar, nou bizin, dan enn zour, enn dimoun bizin ekout omwin enn sante. Alor donk, voilà. Alor donk, la prochaine chanson, ça nous vient de Rachel. Rachel, et la chanson s'appelle La musique. Alors donc, l'auteur-compositeur de cette chanson est Nino Frappier. Alors donc, voilà, nou zwe sa pou tou bann dimoun ki dan Lafrans, bann mizisien, tou, anfin, tou, tou. Allez, fête de la musique. Lamizik dan nou lavi, li amenn lazwa dan leker. Partou lor later, lamizik pena limit, pena frontier, pena baryer, li pa get kouler. Lamizik dan nou lavi, li amenn lazwa dan leker. Partou lor later, lamizik pena limit, pena frontier, pena baryer, li pa get enn vibrasion, tou kalite lemosion. Lamizik nouri lespri. Lamizik bizin propaz li avek nou bann ser, avek nou bann frer. Lamizik, lamizik, li rann nou meyer. Reste vinn ekoute lamizik mari serye, li to pou emerveye, la to pou emerveye. Koste vinn ekoute lamizik mari serye, li to pou emerveye, la to pou emerveye. Lamizik nouri lespri. Lamizik bizin propaz li avek nou bann ser, avek nou bann frer. Lamizik, lamizik, li rann nou meyer. Meyer. Li rann nou meyer. E vwala, bien sir, lamizik, zafer la serye, zafer la top, zafer la bon. Alor donk, fet de lamizik, bonn fet de lamizik osi, enn bonn fet de papa. Alor, zot konn tre bien ke demin, se fet de per, osi, se fet de lamizik. Alor donk, konbien parmi zot la ki la prezan, ki zot dir si mo fer enn emision spesial pou fet de lamizik, nou zwe lamizik, e nou koze, zot anvi telefone, zot kapav telefone, koz enn tipe zot bann lexperyans mizikal, et cetera, et cetera, zot bann sante prefere. Alor donk, vwala, ki zot dir, nou fer sa demin, si nou fer sa demin, zot kapav dir osi ki ler se sera bon pou fer sa, pou, kouma sa apel? Pou fer lemision la, nou koumans ki ler, parski demin, mo kone se dimans, apre lindi, zot al travay, donk nou kapav koumanse boner dan lapremidi. Je ne sais pas, c'est à zot de me dire si zot anvi mo fer enn emision spesial fet de per, parski mo fer emision spesial pou fet de mer. Alor, nou pa kapav bliye papa. Alor, donk, vwala, demin, se fet de per e osi se lafet de lamizik. Donk, se a zot de me dir si se ok. Avoy mwa, fer mwa kone e dir mwa ki ler nou kapav koumanse. Me nou pa koumans tro tar, nou koumans dan lapremidi, ou enn pe tar dan lapremidi, petet a 4 er ou 16 er, ler de Londres, 17 er, ler de Frans, e vwala, je ne sais pas. Alors, c'est à vous de le faire, c'est à vous de me dire. Alor, donk, seki nou bizin fer mintnan, mwa, personelman, dan mo karyer mizikal, ki mo finn zwe lamizik kom mizisien, e osi, mo finn ekout boukou sante dan mo zorey. Mo finn ekout boukou sante papa, ke se swa an kreol morisien, pa, eskiz mwa, eskiz mwa, eskiz mwa, eskiz mwa. Sorry. Pa ena koz papa, se enn kou la. Non, mo finn ekout boukou sante ki sant lor lamizik. Ala, mo nou trouv sa tifi la, Rachel, inn sant sa ti sante la, lamizik. Epi osi, ena boukou bann santer ki finn sante an kreol morisien, anfin, an kreol seselwa, et cetera, et cetera. E mem an angle, mem an franse, mo ekout boukou bann sante ki sant lamizik, ki donn lafors, ki donn valer lamizik. Alor donk, pou mwa, tou sa ki mo tande, tou sa ki mo kone, me, franchement vous dire, mes chers amis, pena enn ki fer, ke se swa angle, ke se swa franse, ke se swa amerikin, ke se swa ninport ki. Bann langaz ki mo pa kone, mo pa kapav dir, sa se sir ki mo pa konpran, ke se swa alman, sinwa, zapone, et cetera, et cetera, mo pa kone, mo pa konpran, mo pa kapav dir, me selman pou bann langaz ki mo kone, kom franse avek angle, ki mo konn tre bien, mo kapav konpran tre bien osi. Me tou sa bann sante lor lamizik, mem Mike Brant inn sant La musique au fond du cœur, et cetera, et cetera. Me pou mwa, tou sa bann santer la inn sant lamizik, me selman pena enn sanson lamizik pli bon ki sa ki mo pou zwe la. Sa ki mo pou zwe la, si vreman zot dir mwa wi, mo ena rezon dan tou sa ki li pe rakonte dan sa sante la, si mo ena rezon, avoye leker, avoye laflam, e vwala. Se tou. Se tou ki zot bizin fer. Fer mwa kone si vreman sa ki mo pe dir li vre. Parski mo pa ankor trouv okenn sante sant lor lamizik mie ki sel ki mo pou zwe. Mo pez bouton, c'est à vous de me dire. Avoye leker, avoye laflam. Misie, madam, si azordi nou la, se gras a lafors lamizik. Diskotek bizin ena disk, kan nou koz disk, se lamizik. Nou tou ki la, sakenn so sakenn, kouma mwa ou kone ki savedir enn. Diverti ou sanz latmosfer, lamizik ki'nn rasanble nou isi. Misie, madam, si azordi nou la, se gras a lafors lamizik. Diskotek bizin ena disk, kan nou koz disk, se lamizik. Nou tou ki la, sakenn so sakenn, kouma mwa ou kone ki savedir enn. Diverti ou sanz latmosfer, lamizik ki'nn rasanble nou isi. Lamizik enn gran zafer, li extraordiner, li kapav adousi lemer, kapav exit lager. Ekout lefe ki sa fer, mem dan fimie ena so valer. Li kapav fer ou per, li amoli leker dir. Misie Mozart, Beethoven ou Schubert, Ravi Shankar, so sitar. Nou dir sapo travay zot finn fer dan le domenn de lamizik. Si napa ti ena lamizik, isi nou zanset pa ti a fer sega. Zot pa ti pou konn melodi, ravann ti a bate zis pou fer signal. Pret ou zorey dan sa kote la, la pou mo rape koz bonavini. Ladan ena ki'nn pas lor laflam, li redi, li dir mwa ranz to kari. Kan laba pe dimann explikasion, ki tiling mwa mo swaf, mo swaf, ki tiling. Lot kote pe reponn nou ki pou donn rom, sa tini konkonm anba latab ronn. Lamizik napena frontier, partou li ekrir mem manier. Tray finn montre pa trouv kler, li pa la domini son isi refa. Mem ziska ti bebe, touse par lamizik. Lakalite santiman ki sort dan ladan. Ala nou trouv lafors lamizik, ekout linstriman kouma gazouye. Pourtan sakenn ena so laksan, ansam sa fer enn bel larmoni. Misie, madam, si zot apresie, manifeste zot kontantman. Nou vinn isi pou nou amize, alor bate lame ansam ar mwa. Ala nou trouv lafors lamizik, ekout linstriman kouma gazouye. Pourtan sakenn ena so laksan, ansam sa fer enn bel larmoni. Misie, madam, si zot apresie, manifeste zot kontantman. Nou vinn isi pou nou amize, alor bate lame ansam ar mwa. Nou vinn isi pou nou amize, alor bate lame ansam ar mwa. Bate lame ansam avek mwa, enn gran bravo pou lamizik. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, mo swete ki zot finn apresie set sanson, kote mizikal, kote instrimantal, les paroles, lafason li'nn delivre lasanson. Pou mwa, se enn de meyer sega, se sanson, pa sinpleman sega, de sanson ki mo finn tande lor lamizik. Kel sanson, bien ekri e se siper. Alor donk, pa bliye ke sa, seki mwa, mo pe dir zot, se ke lalign telefonn ankor ouver, zot ankor kapav telefone. Si zot bliye nimero, mo kapav fer zot rapel le nimero. Mo zot trouv li pe pase anba. Anba laba, li pe vini la. Li pe vini depi lwin la, zot pou trouv li la. Anba la, zot trouve la, li pe vini laba la. Se le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot fer lapel se swar. Alor donk, mo espere ki zot pa'nn bliye nimero la. E vwala, zot kapav telefone. Mo la, mo atann zot. On y va tout de suite. Depi ler mo'nn arive, mo tap lame dan pa leve. Aha, aha, aha. Sa tonton kouma li arive, nek li bat lame dormi leve. Zot ti a bizin kom tole dan sa konba lasosiete. Mo ti a pe boude dan mo kwin, pe espere kan pou zwe raga. Depi ler mo arive, mo tap lame dan mo pa leve. Sa tonton kouma li arive, nek li bat lame dormi leve. Zot ti a bizin kom tole dan sa bel bal asosie. Mo ti a pe boude dan mo kwin, pe espere kan pou zwe raga. Bann la ti pile ziska gramatin, bat zour ti koumans pet montagn. Mizisien ti pe zwe kotis, mo ti nepli kapav teni. Mo ti sot dan milie salon, mo ti tap lame ankor enn kou. Enn gro mamzel bien santi bon ti graponn mwa dan so lebra. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mo gagn lakann, mo basa dam. Taler mo ti a pe koul kaprisiez, me la mo'nn fini gagn lakann. Sa lamizik, li a pe anport mwa, li a pe fer sante mo lespri. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mo gagn lakann, mo basa dam. Taler mo ti a pe koul kaprisiez, me la mo'nn fini gagn lakann. Sa lamizik, li a pe anport mwa, li a pe fer danse mo leker. Sa lamizik, li a pe anport mwa, li a pe fer sante mo lespri. Depi ler mo pe parwaze partou, partou dan diskotek, zame mo'nn deza amize parey dan sa bal kom tole. Tanzantan ti pas enn ti manzay, papay tourne graton moutay. Ziska minwi ti sone, mo ti gagn enn gro bol lasoup so, so, so. Pli lizour ti aprose, prezan ki lanbians ti lor la. Santan sa lime dan so pos, Doriza ti tom dan so baka. Mo ti ba sega, mo ti ba moutya, mo ti kom tole ziska lizour. Dan mo siro kavalie petrol, madam ba la dilo. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mo gagn lakann, mo basa dam. Taler mo ti a pe koul kaprisiez, me la mo'nn fini gagn lakann. Sa lamizik, li a pe anport mwa, li a pe fer sante mo lespri. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mo gagn lakann, mo basa dam. Taler mo ti a pe koul kaprisiez, me la mo'nn fini gagn lakann. Sa lamizik, li a pe anport mwa, li a pe fer danse mo leker. Sa lamizik, li a pe anport mwa, li a pe fer danse mo lespri. Sa lamizik, li ape anport mwa, li ape fer danse mo leker. Oh, Kilo! ya pe anport mwa, ya pe satouri mwa kote gou. Sa lamizik ya pe tik-tik mwa, ya pe fer bouz mo lerin. Sa lamizik ya pe satouri mwa, ya pe fer sante mo lekor. La ti lo, la ti lo, la ti lo, la ti lo. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Kali, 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 sante la. Sante mama. Kali, Kali. Kan nou ti kontan, mo ti ale vini kot to paran. Mo ti bien gate, zanfan lakour, mo ti dan dibe. Napa fer zes, sinon erer to pou galoupe. Me mama ti dir fer atansion, Kali, Kali. Kan nou ti kontan, mo ti ale vini kot to paran. Mo ti bien gate, zanfan lakour, mo ti dan dibe. Napa fer zes, sinon erer to pou galoupe. Me mama ti dir fer atansion, Kali, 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 lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa. Kan nou ti vilaz, kote ti fane ki nou pe marye. Me li pa ti fasil pou ki nou de viv dan lape. Mo ti ankor zenn, pa ti ankor ler pou mo deside. Me mama ti dir fer atansion, Kali, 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 lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa. Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa. Kase Amerikin. Ale, donn li, mama. Pouse, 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 pouse. Sa bone. Wi, mo kontan twa avek mo leker, wi, mo bien sinser. Me fason to fer, sa fer mo krwar mo dan mare nwar. Ki to pe gagne, dir mo fran fran ki pe arive. Parski mo tann dir ki to pe fer Kali, Kali. Wi, mo kontan twa avek mo leker, wi, mo bien sinser. Me fason to fer, sa fer mo krwar mo dan mare nwar. Ki to pe gagne, dir mo fran fran ki pe arive. Parski mo tann dir ki to pe fer Kali, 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 lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, Kali, Kali, aswar mwa, Kali, Kali, lor mo non, li fer Kali, Kali, aswar mwa. Pouse, aba, kabane. Kali, Kali. E vwala, bien sir, Gali Gali, kouma mo pe dir, eski mo fer emision demin, parski personn pa pe dir mwa wi. Ena dimoun inn dir mwa enn zoli lide, enn zoli lide pou demin, me selman li pa'nn dir mwa wi, fer li. Alor donk, e vwala, mo pe ankor atann zot repons pou dir ki mo fer. Mo fer enn emision spesial papa, anfin, pena boukou seka papa, ena kelke. Alor donk, nou kanmem sa, nou kapav fer enn emision papa, de mama, e fet de la mizik, bien sir. Alor donk, eski se wi, on fait, on fait pas? Alor, c'est à vous de me dire. Se ta maryaz ki mo pe viv, me se ta martir dan mo lavi. Ay, ay, ay. Zerome travay zis pou li bwar, li fer mwa dormi dan mare nwar. Mo le dous samem sou tanbour, na pena ler, pena minit. voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, voilà. Enn ti randevou demin apremidi, ouais, demin apremidi, nou fer enn fet de la mizik. E si zot pa pe al kas poz dan enn park, sa fer tro so pou sorti, res lakaz, gard ofre. Alor donk, voilà, nou donn zot randevou demin à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Voilà, c'est ça. C'est ça, ki zot dir? Bon, sa mem sa, sa mem sa. Alor donk, se sa zot d'être là présent demain après-midi, à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Mo krwar se 20 heures ou 19 heures, je ne sais pas. Taler mo dir, mo check sa enn kou. Alor donk, e voilà, nou pou kontigne avek lamizik e demin, nou pou selebre lamizik ankor plis. On y va. Avan tou, anou rann gras a Dia, pwisans divinn. Se so lamour ki aport nou dibien e donn nou zistis dan nou bann aksion. Dia! Anou les nou gide par so bann parol e les li azir, panse, koze atraver nou. Se Original Blakkayo, to kone twa. To kone twa, aha. Dia! Anou kontign gard krwayans, lafwa an Dja Dja. Ouh, yeah, yes. Tan ki ena lafwa, zame Dja pou les nou. Tan ki nou krwar li toultan, li pou gid nou. Anou kontign gard krwayans, lafwa an Dja. Oh, oh, oh. Tan ki ena lafwa, zame Dja pou les nou. Tan ki nou krwar li toultan, li pou gid nou. To dir to lavi pena enn sans, to dir to pena sans dan lavi, toultan to malsans. To santi twa tousel, to'nn perdi tou lesperans. Kan to get otour de twa, to santi ena enn gro labsans. Me la to bizin kone ki nanye pankor perdi, pa abandone, konstri twa kote pozitif. Ake parol Dja Dja, anlev tou bann move panse. Les li vinn to berze, sa pou ed twa pou eleve. Parski Dja Dja li lamour twa, donn li tou to konfians. Kontign gard to lafwa, li pou tir twa dan lasoufrans. Les li mem vinn to berze, mars dan so verite. Ar li to pou sove, pa per, mars dan sinserite. Les parol anvayir twa, evey twa, revey twa. Sa pou donn twa lafors, pa les lemal dominn lor twa. Dan lavi, parfwa ena bann moman dezesperans. Pran so parol Dja Dja, met to konfians an so pwisans, ya, wo. Anou kontign gard krwayans, lafwa an Dja Dja. Ouh, yeah, yes. Tan ki ena lafwa, zame Dja pou les nou. Tan ki nou krwar li toultan, li pou gid nou. Anou kontign gard krwayans, lafwa an Dja. Oh, oh, oh. Tan ki ena lafwa, zame Dja pou les nou. Tan ki nou krwar li toultan, li pou gid nou. So bann parol toultan, li pou anpes nou al ver lemal. Met li an pratik parski pou nou li vital. Dan nou lavi, so lamour li vreman fondamantal. E li bien pli pir e pli kler ki kristal. Li anlev tou nou langwas e li tir nou dan ladetres. Se so bann parol ki anlev tou move stres. Li plis ki enn proteksion e li gid nou ver lasazes. E se ekri avek zistis. Dja, si to krwar dan li, li pou sov twa. Li pou gid to panse pou to fer bon swa. Li pou donn twa lafors dan tou to konba. Wi, se pou sa toultan mo rann li gras. Li montre mwa sime dan linpas. E kan mo pe koule, li ed mwa pou refer sirfas. Toultan dan mo leker, li pena enn gran plas. Ouo, ouo. Anou kontign gard krwayans, lafwa an Dja Dja. Ouo, yeah, yes. Tan ki ena lafwa, zame Dja pou les nou. Tan ki nou krwar li toultan, li pou gid nou. Anou kontign gard krwayans, lafwa an Dja. Oh, oh, oh. Tan ki ena lafwa, zame Dja pou les nou. Tan ki nou krwar li toultan, li pou gid nou. Pa to les lespri lemal gagn kontrol lor to panse. Sa so konsekans mari regretab. Li pou vey twa ziska to lespri mank inpe solidite. Pou fer twa komet bann erer ireparab. Dan bann moman dezesperans la, to trouv li aprose. Pou fer twa fer enn bann aksion iresponsab. Savedir to bizin lafors, kouraz pou to kapav konbate. Ar Dja dan to kote, to pou res inbatab. Dja Dja, li pou touzour la pou twa. To bizin mars dan so verite, avek sinserite. Oh, Dja Dja, li pou touzour la pou twa. To bizin donn li tou to konfians. Kontign gard krwayans dan so pwisans. Anou kontign gard krwayans, lafwa an Dja Dja. Ouo, yeah, yes. Tan ki ena lafwa, zame Dja pou les nou. Tan ki nou krwar li toultan, li pou gid nou. Anou gard krwayans, lafwa an Dia. Oh, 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 oh. Tank nou ena lafwa, zame Dia pou les nou. Tank nou krwar li, toultan li pou gid nou. Jah Almighty, I and I bless. Se nou lafors vital. Jah, Jah. Me leve napa kiler, mo dir begi dans le sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan le sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans le sega. Fer bouze to lerin la, vini begi dans le sega. Me leve napa kiler, mo dir begi dans le sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan le sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans le sega. Fer bouze to lerin la, vini begi dans le sega. Lanbians la ti zoli laba. Nou tou ti pe amize la, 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 la. Pa ti ena negativite, nou tou ti dan lagete. Fode get nou ti danse. Dan sa lafime ti pe leve. Nou ti le kabane zoto, sa nana napa kiler. Laflam la leve, kan maravann kriy ti pe rezone. Les to lekor ale, pa bizin ki to ezite. Nou kiltir li finn melanze, azordi nou pe amize. Pa bizin ki to gagn onte, be vini vinn danse. Me leve napa kiler, mo dir be vinn dans le sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan le sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans le sega. Bouze to lerin la, vini be vinn dans le sega. Me leve napa kiler, mo dir be vinn dans le sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan le sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans le sega. Fer bouze to lerin la, vini be vinn dans le sega. Lanbians la ti zoli laba. Nou tou ti pe amize la, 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 la. Pa ti ena negativite, nou tou ti dan lagete. Fode get nou ti danse. Dan sa lafime ti pe leve. Nou ti le kabane zoto, sa nana napa kiler. Laflam la leve, kan maravann triang ti pe rezone. Les to lekor ale, pa bizin ki to ezite. Nou kiltir li finn melanze, azordi nou pe amize. Pa bizin ki to gagn onte, be vini vinn danse. Me leve napa kiler, mo dir be vinn dans le sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan le sega. E vwala, bien sir, nou finn gagn apel, nou al pran li toutswit. Nou aret dans sa sega la pou le moman. Alo, sali, rebonswar. Rebonswar, zafer la so, papa. Zafer la so. Kouma nou dir, a bon, mari bon, serye net. Zafer la bizin so parski letan la mem so. Ah, serye, serye, serye. Ki mo ti dir ou la, kapav pas de ti morso apre ou tro tar la, sa va? Non, me sa va, sa va, sa va. Lalign telefonn, kan ou'nn alime, kan ou'nn telefone, mo'nn pran, sa vedir zafer la korek. Ah, serye alor. Kapav pas enn ti Bakaba pou Joker, silvouple? Bakaba de Rico Claire, bien sûr. Wi. Wi. E enn ti piknik madam, ou kone? Piknik madam Marie, madam Marie? Ala li la. Dan piknik madam Marie, 17 zoli, zoli. Eh, papa, si ou kapav kontakte sa dimoun la, enn dimoun serye sa, trankil, e Marion Cassagne, hein? Bien sûr, bien sûr, mo kone tre bien. Ok, alor. Si konn li tre bien, nou met nou an kontak, Serye la. Avek plezir. Ou kapav avoy sa de sega la pou nou la? Pardon? Kapav avoy sa la, de sega la? Pa de sega, de sega kanmem. Oh, me wi, eskiz-mwa. Bien sir. Bakaba, Bakaba avek Piknik Madam Marie, pena laraz. Ala li la. Sinon nou koz lakaz. Pena laraz. Ale, Serye, papa. Avek plezir. Ale, bye bye. Ale, manz ali, manz ali. Bye. Nou la mem. Ale, Serye. Aha. Et voilà, bien sûr, il s'appelle Benoît, li finn telefone. E bien sir, li finn anvi ekout enn ti Bakaba de Rico Claire. Pourquoi pas, nou met sa la, nou pez sa ti bouton la, nou ale. Benoît, c'est à vous. Voilà. Mo'nn pran boukou letan pou mwa ariv lao laba. Laba dan Bakaba, kot ena zoli baba. Et voilà, bien sûr, nou blok sa enn ti moman. Donk, voilà, ale, la, nou retourn avek la chanson. Nou al pran lapel telefonik tout de suite. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, Mister J, ça va? Ça va très bien, ça va très bien. Et vous, comment ça va? Ça va très bien, Dieu merci. Ah, ben, ça y est, alors. Si Dieu merci, ça va bien. Moi aussi, moi, ça va bien, oh, Dieu merci aussi. Yeah, mo demann ou de sega. Mais oui, bien sûr, avec plaisir. La Fiesta. Oui. La Fiesta avek Gro Sega Karnaval. Sega Karnaval avek La Fiesta. La Fiesta ou les sel de Fiesta, La Fiesta, c'est ça? Oui. Par Yo-Yo. Par Yo, non, pa, mo krwar, non? Non, ena lorizinal. Sa ki lorizinal, sa ki mwa, mo ti prodwir, se La Fiesta par Yo-Yo. Mo ti prodwir sa lor album Sega Dance Volume 2. Apre, Mario Justin finn repran lasanson. Ale, ki ou le? Sa ki mwa, mo'nn prodwir, ou sa ki Mario Justin? Mario. Ale, ou ale sa ki mwa, mo'nn prodwir. Ay, ay, ay. Non, met seki, non, mo'nn ekout Mario, met seki pou ou la. Ale, korek alor. Pa de problem. Avek, yeah, avek Gro Sega Karnaval. Avek Gro Sega Karnaval. Pena laraz. Marie-Michel, tou korek, serye, nou pou lok sa pou ou, pa per ou. E ou la, mem manier ou la demin apremidi, hein, demin a partir de... Me wi, mo pou la, mo'nn avoy ou enn mesaz laba, mo'nn dir ou, good thinking, Mister J, yes. Okay, I saw it now. Yes, good thinking, Mister J, yes. Okay, ankor met sa gro kapital pou mo trouve bien. That's it. Pankor ou sanz, pankor ou sanz ou lide. Non, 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 pa pou sanz lide, pa pou sanz lide. Ne vous en faites pas. Ale, ou kit. Ale. Mersi, nou al rod sa pou ou. Pena problem. Bye bye, bye. Bye bye. Bye. E vwala, bien sir, lign telefonn, li finn demande. Donk, lalign telefonn ankor ouver, kouma zot konn tre bien. Alor, laba, dan Bakaba, nou ale toutswit avek Misie Rico Claire. Ay, la finn ale. lao laba, laba dan Bakaba, kote ena zoli baba. Mo'nn pran boukou letan pou mwa ariv lao laba, laba dan Bakaba, kote ena zoli kaba. Laba dan Bakaba, ti ena kabare souver. Sa ti touzour mo rev pou mo ale laba, laba, laba dan Bakaba, sa inn realize. Vreman mo satisfe. Boukou nana ki ti pe fer mo letour. Finalman, ale vini sakenn so tour. Fode gete ya bann sa ti enn zoli zour. We, lao laba. Oh, laba dan Bakaba. We, lao laba. Oh, kote ena zoli kaba. We. Mo'nn pran boukou letan pou mwa ariv lao laba, laba dan Bakaba, kote ena zoli baba. Mo'nn pran boukou letan pou mwa ariv lao laba, laba dan Bakaba, kote ena zoli kaba. Laba dan Bakaba, ti ena kabare souver. Ladans inn koumanse, bouz bouze de kote. Laba, laba dan Bakaba, ziska finn transpire. Telman inn pilpile, boukou nana ki ti pe fer mo letour. Finalman, ale vini sakenn so tour. Fode gete ya bann sa ti enn zoli zour. Oh, lao laba. Oh, laba dan Bakaba. Laba dan Bakaba. We, lao laba. Oh, kote ena zoli kaba. We, boukou nana ki ti pe fer mo letour. Finalman, ale vini sakenn so tour. Fode gete ya bann sa ti enn zoli zour. Oh, lao laba. Oh, laba dan Bakaba. We, lao laba. Oh, kote ena zoli kaba. We, boukou nana ki ti pe fer mo letour. Finalman, ale vini sakenn so tour. Fode gete ya bann sa ti enn zoli zour. Oh, lao laba. Oh, laba dan Bakaba. Laba dan Bakaba. We, lao laba. Oh, kote ena zoli kaba. We. Et voilà, bien sûr, Laba dan Bakaba, Rico Claire zwe ce soir, telefoné, demandé par Monsieur Benoît. E la, nou pou zwe enn ti piknik, Madame Marie de Mario Cassine, bien sûr, an Noé Ram, so premie album ki li tire, dan la dans, dan la dans, la, li apel li Noé Ram au lieu de Mario, li apel li, li vieyi li an traver, alor li met enn N alafin. Alor donk, Noé Ram, voilà, nou pou al ekout li avek Piknik Madame Marie. Monn invite dan piknik organize par Madam Marie. Bis la ti ranpli, dimoun ti ankor pe vini. Ravann fini sofe, ti lanbik la pe pase. zoli. Misie tou zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Dan piknik Madam Marie, ala lavi ki se zoli, zoli. Misie tou zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Piknik Madam Marie, ala lavi ki se zoli, zoli. Misie tou zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Ti rivier bor lamer, swazi Grand Baie ek Perebe. Amize napa bizin per, isi nou tou an frer. Laronn fini forme, seta ki ape performe. Ravann la pe bate, lapousier ti ape leve. Sega pe deroule, wati wala wati lelele. Triang ape pilinge, maravann ape sakwiye. Rom la finn fer lefe, tou dimoun dan lagete. Napa les letan pase, vini nou rant dan pike. Bann dilo zot siport zot ledwa. Ape bann bane anba, anba. Bann ti zenn zot dan lazwa. Reget zot ale dan sa djaz la. Dan piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Dan piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Dan piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Dan piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Bann dilo zot siport zot ledwa. Ape bann bane anba, anba. Bann ti zenn zot dan lazwa. Reget zot ale dan sa djaz la. Dan piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Dan piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Piknik Madam Marie, ala lavi se zoli, zoli. Se zoli, zoli fami, sega la napa le fini. Et voilà, bien sûr, c'était le www.moradio.com, Mario Cassagne di Noiram avec Piknik Madam Marie. Alors donc, et voilà, comme on connaît, je crois que c'était en 1991, ce premier album, Dans la danse, li sorti avek Noiram. Alors donc, dan Piknik Madam Marie, c'est la deuxième fois, c'est sa ki zot inn ekoute la. C'est pas la version originale, c'est la version ki li finn refer dan lalbom Pran sa cool, Pran sa cool, me li fer li avan dan enn lot albom. Alors donc, et voilà, kouma nou dir, nou la, nou prezan, se a zot de telefone, koumsa, zot kapav dir zafer la pou serye, pou serye, kouma dir zafer la pou serye. Alors donc, madam la finn demann enn ti sante, enn ti sante, La Fiesta de Yoyo. Alors donc, Yoyo, c'est la fiesta. Non, ki dir, nou al yoyo avan ouswa nou al karnaval? Non, nou al yoyo avan. Nou al yoyo avan, donk, voilà. Li finn demande, nou pou zwe, e mo espere ki li pou apresie. C'est la version de production de Mister J. Fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, kot ou mete sakenn so per. Mo fige pou mo pike, pena plas pou mo rantre, mamzel pa les mwa pouse lipie enn so. Vinoto. Vino, Vinoto. Vino, Vinoto. Vino, Vinoto. Sakenn so dilo. Ki lavi vinn pli zoli, zot pe fer zoli tifi, piski label mekanik zot sorti. Fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, kot ou gete sakenn so bel. Ler finn ariv gramatin, li balans so lerin, li dir mwa napa kit li dan tamarin. Fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, fiesta la fiesta. Ay, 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 ay. Anou ale, mama, anou ale. Fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, fiesta la fiesta de la vida. Fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, ay, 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 ay. Fiesta la fiesta, fiesta la fiesta, fiesta la fiesta de la vida. Fiesta la fiesta. E vwala, bien sir, Fiesta la Fiesta. Donk, vwala, kouma zot konn tre bien, nou deza dan fet de la mizik atraver lemond, dan Langleter, donk, epi osi, nou dan fet papa. Bonne fête à tous les papas qui sont là. Alor, demin apremidi, apartir de 16 heures chez Londres et 17 heures chez l'Europe, nou pou selebre fet papa. Alor donk, vwala, swa la, swa prezan, e invite vos amis, fer zot bann kamarad, fer zot bann vwazin, vwazinn, zot kouzin, kouzinn, tonton, matant, tou, exakteman, branche demin apremidi, apartir de 16 heures sur Londres et 17 heures sur l'Europe, nou fer fet de la mizik e nou double sa avek fet papa. Ale, nou ale, enn ti gro karnaval de Nasty Black, demande par Marie-Michel. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zanfan bien abiye, zot ti pe rod kavalie pou valse. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zanfan bien abiye, zot ti pe rod kavalie pou valse. Tou zenn zanfan bien frize, bat elefan e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion, Tino Rossi ploye. Tou zenn zanfan bien frize, bat elefan e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion, Tino Rossi ploye. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zanfan bien abiye, zot ti pe rod kavalie pou valse. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zanfan bien abiye, zot ti pe rod kavalie pou valse. Tou zenn zanfan bien frize, bat elefan e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion, Tino Rossi ploye. Tou zenn zanfan bien frize, bat elefan e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion, Tino Rossi ploye. Mo rapel letan mo ti al karnaval, mo presipite pou rant dan lasal. Sa zour la ti pe zwe gro seka final. Mo ti dir Cecil vini nou danse. Labwason ti fini rant dan mo lekor. Bann la donn seka, mo ti mann ankor. Me lor sa gro seka karnaval, mwa Cecil nou ti dans omilie lasal. Mo rapel letan mo ti al karnaval, mo presipite pou rant dan lasal. Sa zour la ti pe zwe gro seka final. Mo ti dir Cecil vini nou dans. Labwason ti fini rant dan mo lekor. Bann la donn seka, mo ti mann ankor. Me lor sa gro seka karnaval, mwa Cecil nou ti dans omilie lasal. Tou zenn zanfan bien frize, bat elefan e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion, Tino Rossi ploye. Tou zenn zanfan bien frize, bat elefan e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion, Tino Rossi Et voilà, bien sûr, les chansons jouées ce soir de la part de Marie-Michel, La Fiesta et Gro Sega Carnaval de Nasty Black. Bien sûr, nou kontigne, donk, zot kapav fer lapel parski zordi, fet de per e osi fet de lamizik. Donk, mo les lalinn telefonn ouver, si zot anvi telefone ziska lafin. Donk, voilà, nou res ankor enn demi-er pou termine lemision. Donk, voilà, se a zot de le fer si zot anvi telefone, de demann ankor enn ti sante. De rien, you most welcome, Marie-Michel. You most welcome. Here we go. Tousel, tousel, anba enn pie, mo pe asize, mo pe mazine evolision lavi. Pa koz problem, pa koz laenn, anou partaze, nou zenes pe leve, anou mars ansam pou nou amenn enn zoli lavi, wi, nou zenes isi, nou met lide ansam. La, nou lavi pou vinn pli fasil. Wi, nou met lide ansam. La, nou lavi pou vinn pli fasil. Ansam nou donn ansam pou linite. Lerla ki nou al trouv nou lalimier. Ansam nou donn ansam pou linite. Lerla pou trouv zenes so vre valer. Ansam nou donn ansam pou linite. Lerla ki nou al trouv nou lalimier. Ansam nou donn ansam pou linite. Lerla pou trouv zenes so vre valer. Ki kote ki to pou ale? Twa malere, si malsans fini trase. Loto simi, partou kote laport pe ferme. Et voilà, bien sûr, nou al pran lapel telefonik. Alor, donk, nou ena lakot pe zwe. Alor, non, nou blok sa la, nou al pran sa toutswit. Nou dir alo, salut. Alo, rebonswar. Rebonswar, rebonswar. Ale. Rebonswar, rebonzour. Ale, ale. Bonne fête papa à toi. Bon. Ah, me mersi, Misie J. E osi parey. Mersi, non, me avek granper, toulede. Exactement, exactement. Ouais. Ki mo pou dir osi la? Di sega papa ankor. Ale, koze, nou ekoute. Parol papa, pa Norvil Ernesta. Ouais. Avek Norvil Ernesta, avek, ouais. Tel papa, tel piti, par Joe Didio. Ernesta ek Joe Didio. Tel papa, tel piti. Ok. Ouais. Tel papa, tel piti. Ok. Nou larg sa pou twa, taler enn ti moman. T'en fais pas. Ok, Misie J. Avek plezir. Ok, ale, bye. Ale, bye. Hey, mo pou la, demin 4 er, mo pou la, fer emision spesial. Non, mo pe tann la. Oh, be serye, alor, to netway zorey gramatin, serye, se bon. Hein? Non, pa, arete netway zorey. Mo pa kone, mwa, be to tande, sa vedir zorey bizin prop. Non, be, ouais, bizin fimie, non. Be sa, mo pa kone, parski kot to reste la, mo sir, enn bann kav bef dan laplenn kot to ete laba, mo sir to pou gagn fimie. Voilà. Ouais, kan ou al parti Lesesien pou gagn bef, kanar, tou kalite zanimo gagn, konpran? Exactement, exactement. Voilà. Ale. Ok, Misie J. Avek plezir. Ale, ouais. Ale, bye bye. Ale, mersi. Bye. Bye. Et voilà, bien sûr, nou pou ale toutswit avek sa ti sante la, nou rekontinie, nou ale, nou kontinie, ki zot dir, nou ale, 1, 2, 3. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla ki nou pou al trouv nou lalimier. Aha. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla pou trouv zenes so vre valer. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla ki nou pou al trouv nou lalimier. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla pou trouv zenes so vre valer. Ki kote ki to pou ale? Twa malere, si malsans fini trase. Loto simi, partou kote laport pe ferme. Zoli parol kouma ti enn fler, andan zot leker, posed lazalouzi. Ipokrizi ranpli, apre tou zot leker. Zot dir bizin sem lamour, la nou get lao, nou pe trouv Lisifer. Pe asize lor tronn, pe kontrol liniver. Fode pa ki zot rod grander, servi malere pou zot prop lintere. Napa pran dimoun pou enn bann inbesil. Pa bizin ki to vers dolar, sa napa pou geri nanye dan to lavi. Napa bizin ki to vers dolar, sa napa pou geri nanye dan to lavi. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn manke pou arive, nanye pa pou efase. Seki pou arive, inn arive, nanye pa pou efase. Seki finn manke pou arive, nanye pa pou efase. Tou mo fami pe sir mo finn ne lor bor lakot. Mo ena li bien marin, me pourtan lor later mo finn eseye. Tou mo fami pe sir mo finn ne lor bor lakot. Mo ena li bien marin, me pourtan lor later mo finn eseye. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Letan ki mo pe ale, mo fam, mo zanfan finn leve. Get bato la glise lor dilo, perdi laba dan losean. Se laba mem ki mo al rod sa lavi la. Zour an zour problem vinn pli grav. Nou lakot pe polie, prodwi simik tom dan lamer, tou mamifer marin an danze. Ena ki finn fini an vwa disparision. Tou mo fami pe sir mo finn ne lor bor lakot. Mo ena lipie marin, me pourtan lor later mo finn eseye. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Sante, sante, zoli zwazo, fer mwa plezir, sant pou mo douser. Mo si mwa ki stop pou so bann defo. Olie zot konstrir, zot ape detri. Sante, sante, zoli zwazo, fer mwa plezir, sant pou mo douser. Mo si mwa ki stop pou so bann defo. Olie zot konstrir, zot ape detri. An festin pe deroule bor lamer, dimoun. E vwala, bien sir, kan festin pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure. Alor donk, seki nou bizin fer mintnan, nou pou al tou direkteman avek sa ti telefonn la, me mo'nn bliye. Sega dan vilaz, wi, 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 wi. Tchanbo, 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 tchanbo. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. E vwala, donk, Sega dan vilaz, Sega kot Mister J tou le samdi tanto. Alor donk, vwala seki nou bizin fer, nou avek le sanson ki finn demande par Misie Tilamok, Bred Rom, Parol Papa, de Nobil Ernesta. Samdi pase dan mo gate, nou ti'nn karese, nou ti'nn anbrase, sa zour ti pa fe pou nou. Samdi pase dan mo gate, nou ti'nn karese, nou ti'nn anbrase, sa zour ti pa fe pou nou. Mo'nn gout lado madam la, li ena enn bon miska. Sa lado madam la, li ena enn ti gou pase. Mo rantre kot li 8h05, mo lapey le mwa dan mo pos. 5h gramatin, mo al lakaz, zis avek de ti rakay. Parol papa ti dir, letan rakont mwa ki bez mo ladan, inn pran mo larzan, inn pez anba lapat Lili. Parol papa ti dir mwa, fer atansion dam de vi, si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. Parol papa ti dir mwa, fer atansion dam de vi, si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. Manier inn fer mwa, manier inn apay mwa, dokter konn tou lopital, napa latizann pou sogn sa. So santi donn mwa enn ti dite, dir mwa ekout so parol, pran enn ti pake, servi enn trwa fwa par zour. Parol Devi li serye, sa li gou kouma dimiel, li pou tas lor ou kouma koltar lor semin. Laverite, mo non, laverite, mo non. Parol papa ti dir mwa, fer atansion dam de vi, si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. Amen, mo non. Parol papa ti dir mwa, fer atansion dam de vi, si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. Parol papa ti dir mwa, fer atansion dam de vi, si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. Parol papa ti dir mwa, fer atansion dam de vi, si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. Si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. Si ou pa vey dam de vi, ou pou met lakord dan ou likou. E vwala bien, nou vinn enn instan dikote Sesel avek Parol Papa, Dam de Pik. Alor donk, e vwala seki nou bizin fer, nou pez deziem bouton e nou ale, papa, tel papa, tel papa, tel piti, dio, di, dio. E vwala, se pou Ti Lamok, Bred Mouroum. Mo ti ena mo garson dan mo lakaz, touzour mo ti koz avek li. Mo dir, piti mo garson, ekout parol to papa li dir twa. Parol papa li dir twa, li dir enn zour kan to mars lor sime. Letan ki to mars lor sime, la pa bizin les dimoun li koz twa. Li ti get mwa, li riye, li dir, papa, wi, tomem mo papa. Pa bizin ki to kas to latet, anou al dan laboutik, nou koze. Letan ki nou rant laboutik, li ti la pran de ver, li lave. Li vid divin, mo kontan, mo may dan so likou, mo danse. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Letan nou fini dan laboutik, papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa wi li zalou. Mama get sa wi li zalou, li dir, wa dire de kamwad ka pe vini. Piti get sa li kontan, li may dan likou so mama li danse. Letan ki nou sot laboutik, papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa wi li zalou. Mama get sa, li ankoler, li dir, wa dire de kamwad ka pe vini. Piti get sa, li kontan, li may dan likou so mama, li danse. Li kriye mama papa, li dir, dan laboutik nou ti kamwad. Dan laboutik nou ti kamwad, me wi la mo dan lakaz mo reste. Mo get piti mo kontan, mo dir, depi piti mo swagn twa. Rive zordi to vinn gran, me mo napa le ki to fer to move. Piti get mwa, li riye, li dir, papa, wi, tomem mo papa. Si dan to zenes to ti bon, mo si mo bizin parey kouma twa. Mo get piti mo kontan, mo dir, toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, me tou dimoun bizin kontan twa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Bouze, ale, bouze, ale, bouze, bouze. Mo dir a piti mo garson, mo dir a depi piti mo swegn twa. Rive zordi to finn gran, me mo napa le ki to fer to move. Piti get mwa, li riye, li dir a papa napa kas to latet. Si dan to zenes to ti bon, mo si mo bizin parey kouma twa. Mo dir a piti mo garson, mo dir a toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, tou dimoun bizin kontan twa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mauradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Si madam Depik repoze, li dir si madam Depik repoze, madam Depik repoze, lerwa de karo bakane. Mo sot travay dan samdi, kouma mo ti amenn kari dan mo lakaz, ti amenn kari dan mo lakaz, mo tour mo lafnet sonbre. Tour mo lafnet sonbre, kouma mo tour mo lafnet sonbre, tour mo lafnet sonbre, mo fam ti ape kas. E vwala, bien sir, nou al pran sa ti lapel telefonik la, nou dir alo, sali, bonswar. Bonswar, mon pot. Sa va bien? Sa va, sa va, sa va. Pa de problem. E twa, ki manier? Vwala, sodman. Ah, me se bien, se bien si sodman. Normalman, si pa frwadman. So. Ben wi, ki pou fer? Se lanatir, nou bizin kontan, nou sorti Lil Moris, nou bizin abitie ek nou saler, matlo. Ben wi, nou bizin abitie ek saler la. Alor, se ti pe koz ek enn Franse taler la. Wi. Li dir, "Wi, se pa posib sa." Mo dir, "Mwa, mo sort ladan, mo vini." E vwala. Kouma zot sort ladan? Bien sir. Mo dir, "Ebe, mwa, mo ne Moris, fer plis so ki isi." Sirtou mwa desam. Mwa, non, se Dan mwa desam la, pa fasil sa. Le mwa desam, mwa novam, sirtou 1 novam, fet de mor. Wi, kan to rant dan sa simitier la, koumsa to lapo sorti lor twa ek sa saler la. Sa gro saler la, Zak. Les tonbe. Les tonbe, wi, exakteman. Ale, koze, rakonte, explike ki nou pou fer. Sinon, swet enn bonn fet papa a twa e tou lezoditer. Mersi, mersi, se zanti, se zanti. E bonn fet de la mizik osi. Wi, demin nou selebre toulede ansam apartir de 17 heures, l'heure de chez toi. Wi, vwala, 17 heures, se bien. Wi, je suis rentré après. Wi, vwala, tu vois, tu vois. Serie alor, 17 heures, korek. Vwala, mo demann twa de ti sega kanmem. Me non, me ti sega, ti sega, mo pena, pa tro tar. Ti sega pena, mo ena gro sega. Gran sega, bel sega. Ti sega pa existe sa. Ale, mo dir twa, Yves Janvier, mo dibien pe rann mwa mizer. Yves Janvier, mo dibien. Ok. Avek Patrick Victor, kouma to ti fek zwenn sega Sesel la. Seki al fer mwa mazinn sa la. Zwe sa lamizik. Zwe sa lamizik, fer mwa kontan. Oh, vwala, fet lamizik, fer nou danse. Exakteman. Vwala, nou pou zwe li pou twa, pa per twa. Vwala, sinon, bonn fet a tou lemonn e bonn ekout a tou lemonn. Mersi, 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 mersi. Bon, bonn fet, to dir mwa bonn fet, mo dir twa osi bonn fet, hein. Bonn fet. Mersi osi a twa osi. De rien, de rien, de rien. E emision touzour parey. E mo bien kontan taler la, sa misie propriyeter radio la ti koze taler la. Exactement. Le patron, le patron. Vwala, le patron, wi. Vwala. Non, pa sitwayin, e aster la, tou sa bann zistwar internet la, tou pe anbrouy tou. Ba, nou kone, se pa kestion tou anbrouy tou, se ki, anfin, mo mem pa koze, parski se pa ler de parle tou sa, me to kone, ena bann dimoun ki zot pa kapav toultan fer kiksoz. Bann ti lespri apel sa, sa. Non, bann ti lespri, ti lespri, le mo est très bon, bann pena lespri plito. Vwala, pena lespri. Plito pena lespri. Sa, mo dakor avek li. Vwala, vwala. Alor, donk, vwala, se pa enn diskision, parski sinon, akoz sa, va dir, nou pou al donn zot, nou pou al donn zot laglwar. Nou pou al donn zot laglwar. Bliye, va dir, pena nanye, pa kas latet. Non, nou pa blok lemision akoz sa la, Zak. Avoye, zwe sa lamizik, fer nou kontan, zanfan. Mama, nani, nani, nanana. Tony Gabe, Ruben Ivanani, lanplas mo al rod sante la, nou kas nou poz, sant li, nou ekoute. Aya, mersi a twa, mon pot. Non, me mo atann sant li ki mersi a twa. Mo dir, lanplas mo pou al rod sega la pou zwe pou twa, be to pe sant li. Sant li tomem, nou ekoute. Mo sant li, vre? Be wi, sant li tomem, nou ekoute. Non, non, sa kas dan karay. Ok, non, me se pa grav, se pa grav. Ok, siper, nou rod sa pou twa, nou zwe li pou twa, ok? Ok, Zak, mersi a twa osi, e bonn sware. E vwala, nou pre pou termine osi la, donk, vwala, mo panse se dernie dimoun ki mo pran lapel la, apre sa, nou fer, lapel fer ferme, an. Vwala. Ok. La, to kone, demin ki nou fer la, nou pran karavann, maravann, triang, nou al lak. Nou met lafaya demin. To dir zordi, pa demin. Wi, zordi. Ok, mo pe dir demin ki pa, demin al travay, garson, demin lindi. Wi, demin lindi. Dezole. Non, ankor Angleter, minwi, fini minwi. Vini la, fini ariv lindi, lindi matin la. Dimans matin plito, eskiz mwa. Dimans matin, to anbrouy mwa, to isi. Non, vwala. Donk, mo fini ariv dimans matin la. Se la pou twa, si to pe al lak, si to pe al lak, to pe al lak zordi, pa demin, zordi. Ok? Zordi, wi, finn tir tou zouti, nou met deor la, ti met al bat karavann. Serye, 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 samem ki bizin. Avoy enn ti video, mo gete. Ok, pa de sousi, pena problem. Avek plezir. Ale, Ruben, mersi de lapel, an. Bon, pa bliye video, pa bliye video la, selman, nou anvi get sa, kouma sa pe pase dan Laswis laba, dan to kot twa, dan to landrwa. Ok, pa de sousi, je t'envoie demain. Ale, avek plezir. Ale, bye bye. Ale, bye. Bye. Mersi. Avek plezir. Vwazinaz, vinn gete ki madam li gagne. Vwazinaz li koze, misie pa fer koumsa. Misie pa bizin bat li, mo konsey ou al get deviner. Deviner, deviner, li trap so kart, mo koupe. Zet trwa vale lor latab, li dir madam ansint 3 mwa. Madam ansint 3 mwa, li dir madam ansint 3 mwa. Sa piti la napa pou twa, me li pou enn bon kamwad dan lakour. Parol mo dir Anzel, sa piti la napa pou mwa. Lezour to pou gagn to bebe, mo pou donn sa pou pran bon sekour. Parol mo dir Anzel, sa piti la napa pou mwa. Lezour to pou gagn to bebe, mo pou donn sa pou pran bon sekour. Wele, le, la, e, la, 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 we, le, la, e, la, la, la. We, la, e, la, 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 we, la, e, la, e, la, la, la. Wele, le, la, e, la, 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 we, le, la, e, la, la, la. We, la, e, la, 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 we, la, e, la, e, la, la, la. Si madam depik repoze, li dir si madam depik repoze. Madam depik repoze, lerwa de karo va karne. Mo sot travay dan samdi, kouma mo ti amenn kari dan mo lakaz. Ti amenn kari dan mo lakaz, mo tour mo lafnet sonbre. Tour mo lafnet sonbre, kouma mo tour mo lafnet sonbre. Tour mo lafnet sonbre, mo fam ti ape kas poz dan lakaz. Mo kriye vwazinn, vwazinaz, kouma mo kriye vwazinn, vwazinaz. Kriye vwazinn, vwazinaz, vinn gete ki madam li gagne. Vwazinaz li koze, misie pa fer koumsa. Misie pa bizin bat li, mo konsey ou al get deviner. Deviner, deviner, li trap so kart, mo koupe. Zet trwa vale lor latab, li dir madam ansint 3 mwa. Madam ansint 3 mwa, li dir madam ansint 3 mwa. Sa piti la napa pou twa, me li pou enn bon kamwad dan lakour. Parol mo dir Hazel, sa piti la napa pou mwa. Me zour to pou gagn to bebe, mo pou donn sa kouvan Bon Sekour. Parol mo dir Hazel, sa piti la napa pou mwa. Le zour to pou gagn to bebe, mo pou donn sa kouvan Bon Sekour, mo pou donn sa kouvan Bon Sekour, me mwa donn sa kouvan Bon Sekour, mo pou donn sa kouvan Bon Sekour, mwa donn. E vwala, bien sir, madam depi ki nou dan Hazel, li pou gagn so bebe, sa zour li pou gagn so bebe, li pou donn li kouvan an Bon Sekour, mesie lazami, mo panse ki zot kone, kan mo koz kouvan Bon Sekour, zot kone ki ti ena laba, kouma sa se pase. Alor donk, mo pa rakont zot listwar de Lil Moris, listwar de bann Ophelia. Alor donk, alor, sa ki nou pou fer, nou pou zwe de ti sante, apre lerla mo vinn dir zot bye bye, au revoir pou se swar. Alor donk, la première chanson ki finn demande par Monsieur Ruben Evanandi, Mo di bien, alor, de Yves Janvier, c'est parti, c'est à toi. E non, pa bliye ki mo fer zot kone ki lalign telefonn fini ferme, zot pa kapav telefone, an. Mo di bien, ya pe rann mwa mizer, me get di bien pe rann mwa mizer. Seki mo fer pou zanfan, zot vir ledo avek mwa. Mo finn manz patat ek maniok, mo finn bwar dilo sitronel. Mo dormi anba laserin pou fer lavenir mo zanfan. Finn arive zot finn gran, be wi, sakenn finn gagn so travay. Sakenn finn gagn so travay, me personn napa finn get mwa. Aha, aha. Premie zanfan li avoka, deziem zanfan li doktris, trwaziem zanfan lapolis, dernie la travay politik. Ilele, lololo, la la, e la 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Ilele, lololo, la la, e la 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Avoka li parmi so kamwad, mwa pe dibout esper li. Ekout ki li dir so kamwad, espere sa li te pe atann mwa. Mo finn gagn laont avek li, me sa fer mo leker li fer mal. Mo bien mo ledo la, mo ale, mo al rod lakaz doktris. An arivan kot doktris, me li donn mwa dite Loperon. Dir mwa degaze bwar sa, tansion mo mari ava vini. Ilele, lololo, la la, e la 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Ilele, lololo, la la, e la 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Mo sorti la, mo ale, be wi, kitfwa mo zwenn serzan. Li dir mwa so lakaz bien sere, pou ena konpagni pou vini. Ler mo mazinn tousala, mo larm lizie li koule. Ti ena labou divan mwa, la mo glise, mo tonbe. Mo glise, mo tonbe, be mo nitris pase dan loto. Mo lev lame, mo apel li, li fer mwa salam, li ale me. Ilele, lololo, la la, e la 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Ilele, lololo, la la, e la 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 la. Ilele, lelele, lololo, lololo. Letan se ramas mwa, be mo finn fer 3 mwa lopital. Mo'nn fer 3 mwa lopital, me personn napa vinn get mwa. Mo pa donn zot malediksion, me kan zot osi zot ena zot zanfan, li ava rann zot Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par monsieur Ruben Ivanandi. Et là, la prochaine chanson, linn demande, zwe sa lamizik du côté de Seychelles avec la voix de, kouma apele, non, Victor. Et voilà, c'est parti avec Patrick et Victor. Voilà. Ti ena enn konplo pou detrir tou. Nou pa ti pou konn zame seki pou nou. Mo ti pe sey koz tanbou mo tia. Me la, seki mo ena fer, mo finn al zwe la version de Alain Ramanisum. Alor, ki nou bizin fer, nou kontign li, apre nou al rod misie, kouma apele, misie Patrick Victor. Pena problem. On verra ça. Zot ti fer lalwa pou aret sa. Nou soley, nou lans sa zot ti oule. Me avek lizie dou zot pa ti interese. Prezan zot ti vwar ki nou nasion ti ena osi langaz ek so sanson. Zwe sa lamizik, fer mwa kontan, zanfan. Amay, amay, zil lepok so zadan. Zwe sa lamizik, fer mwa danse. Zwe sa lamizik, ou va fer mwa danse. Wi, nou pou sant ankor nou zoli romans. Wi, nou dans ankor nou bon vie dans. Ah, sa lamizik fer mwa plere. Ek lakontantman ki nou reveye. Zwe sa lamizik. Zwe sa lamizik. Ti ena enn konplo pou detrir tou. Nou pa ti pou konn zame seki pou nou. Nou ti esey koz dan nou montia. Zot ti fer lalwa pou aret sa. Nou soley, nou lans sa zot ti oule. Me ek levre nou zot pa ti interese. Prezan zot inn vwar ki nou nasion ki ena so langaz ek so sanson. Zwe sa lamizik, fer mwa kontan, zanfan. Amay, amay, zil lepok 120 an. Zwe sa lamizik, fer mwa pouse. Zwe sa lamizik, ou va fer mwa danse. Wi, nou pou sant ankor nou zoli romans. Wi, nou pou dans ankor nou kontre dans. Ah, sa lamizik fer mwa plere. Ek lakontantman ki nou reveye. Zwe sa lamizik. Zwe sa lamizik. Zwe sa lamizik. Zwe sa lamizik. Kom to le dimans apremidi, sa malad finn bon pou konfiti. Mwa mo pou aport koko pou kwi nouga. Mama pou montre nou sa vre sega. Sega, sega. Lamizik lansive anons pwason. Fer kontan dimoun dan bitasion laba. Kalbas dan kannel li plis ki bon. Saki nou pa manze, nou pou fer nou bon. Zwe sa lamizik, fer mwa kontan, zanfan. Mama, ya mazinn lepok 120 an. Zwe sa lamizik, fer mwa pouse. Zwe sa lamizik, ou va fer mwa danse. Wi, nou pou sant ankor nou zoli romans. Wi, nou pou dans ankor nou kontre dans. Ah, sa lamizik fer mwa plere. Ek lakontantman ki nou reveye. Zwe sa lamizik, fer mwa kontan, zanfan. Mama, ya mazinn lepok 120 an. Zwe sa lamizik, fer mwa pouse. Zwe sa lamizik, ou va fer mwa danse. Wi, nou pou sant E vwala, bien sir, zwe sa lamizik. Mo kontan sega, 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 sa mo lavi. Si na pena sa dan nou festin, pena lamizman, mo dir. Dan maryaz kan nou amize, dir mwa ki nou pou danse sega. Kan piknik pe termine, dir mwa ki nou pou kriye sega. Mo kontan sega, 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 sa mo lavi. Si na pena sa dan nou festin, pena lamizman, mo dir. Dan maryaz kan nou amize, dir mwa ki nou pou danse sega. Kan piknik pe termine, dir mwa ki nou pou kriye sega. Ki Tiper bizin soufer. E ki nou solider, enn sel. Ki fer nou pa enn sel. Tiper bizin soufer. Lor later, personn pa parfe, nou mem ki an premie, nou viv an divizion. Nou pe fer tou lekontrer, so rezilta nou ki soufer. Anou diboute, dimande, ase zenosid, ase kriyote. Bizin sanz mantalite, anou viv inpe an larmoni. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, tiper bizin soufer. Me ki nou solider, enn sel, ki fer nou pa enn sel, tiper bizin soufer. Me ki nou solider, enn sel, ki fer nou pa enn sel, tiper bizin soufer. Me ki nou solider, enn sel, ki fer nou pa enn sel, tiper bizin soufer. Somie dan dife. Se desir mo ti a kontan vinn enn kwizinie. La mo pou al aprann kot enn madam. Sa madam la, zot, li bien konn aranz kari. Samdi mo pran mo tan. Mo ti al ti bazar pou al aste zepis. Dapre mo lalis, mo finn gagn zis 10. Zepis pa pou ase pou mo aprann mo reset. Madam la dir mwa, Bonisie, pa bizin ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anpantan laba pou gagn zepis. Mo ti dekros tant madam, mo'nn avoy mo lame dan sofa. Mwa pe rod pou gagn zepis, ala mwa gagn zariko. Madam la dir mwa, Bonisie, pa bizin ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anpantan laba pou gagn zepis. Mo ti dekros tant madam, mo'nn avoy mo lame dan sofa. Mwa pe rod pou gagn zepis, ena osi zariko. Lasos zariko. Mo pou met tranpe apre mo lasos tempo. Enn met lor dife, tempo la soufle. Mwa ki pe panse zot, ki zari la finn kao. Trouv enn solision. Real ti bazar pou mwa al aste zepis. Dapre mo lalis, mo'nn gagn enn anplis. Mo finn gagn enn drol zepis, madam sa long e bien lis. Madam la dir mwa, Bonisie, pa bizin ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anpantan laba pou gagn zepis. Mo ti dekros tant madam, mo'nn avoy mo lame dan sofa. Mwa pe rod pou gagn zepis, ala mwa gagn zariko. Li plas mwa prosenn randevou, li dir kan mo vini pa bliye. Amenn ar ou zepis, mem enn sel gro piman. Li dir mwa sa bon sa, misie, kan gro piman dan kari zariko. Manier li pou prepar sa, mo pou manz lapeti. Manier li pou prepar sa, mo pou manz lapeti. Manier li pou prepar sa, mo pou manz lapeti. Manier li pou prepar sa, mo pou manz lapeti. Manier li pou prepar sa, mo pou manz lapeti. Manier li pou prepar sa, mo pou manz lapeti. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, nou ariv ler, mo dir zot bye bye, au revoir pour ce matin. Eh oui, depi yer swar, mo la avek zot, nou ariv gramatin dimans. Et voilà, bien sûr, encore une fois, mo dir zot bonne fête de père à tous les papas qui sont là présents. Et aussi, mo bizin dir aussi, il y a une très bonne fête de la musique. Donc, et voilà, mo donn zot rendez-vous demain après-midi à partir de 16 heures sur Londres, à 17 heures sur l'Europe. 20 heures sur l'île Maurice pour une édition Papa avec la musique Bat Ansam, Bel Sawal. Alors donc, soyez là demain. Mo donn zot sa randevou la sur le www.mauradio.com, mes chers amis. Nou pou selebre papa e bien sir, fet de la mizik. E mo swete zot finn pas enn tre bon moman avek mwa. Mo kapav dir zot mersi, ankor mersi pou zot fidelite anver mwa personelman e pou zot fidelite anver lemision de Koz Zot. E bien sir, tout lekip de Mo Radio se zwenn a mwa pou dir zot mersi e gro mersi pou zot fidelite avek le www.mauradio.com. Mersi, zami, nou res an linite e nou retrouv nou, nou retann nou e nou retelefone demin apremidi pou la fet de per e la fet de la mizik. Sur ce, mo dir zot enn tre bon dimans e mo swete ki zot pou pas tre bien. E bann papa, mo swete ki zot pou pas enn tre bel zourne avek lezanfan e tout lafami. E bien sir, nou zwenn demin swar pou le fet de la mizik. E pa bliye kouma zot leve gramatin demin, met lamizik gramatin, tanto bloum, lamizik, ke lamizik, ke lamizik, ke lamizik, ke lamizik. E vwala, bien sir, sur lamizik, mo dir zot bye bye, au revoir e bonn nwi e bye bye. On y va tout de suite, mes chers amis. Nou dir zot à demain, à tout à l'heure plutôt, dans l'après-midi, hein, cet après-midi. Bye bye.